Jesuh sinah voikhat kha Farasi pawl an ra. Farasi lawng si lo, cawnpiaktu le tlangbawi pawl le tampi mithiam ai timi nih an ra i Jesuh kha foih an timh. Matthai a ngan 22 na rel ahcun mah history tuanbia te kha na hmuh lai. An ra i an timi cu Bawipa, kannih nangmah hnu zultu hna nih hin Rom cozah sinah hin ngunkhuai tax tax kan pek awk a si maw si lo an voi duhmi cu tax kan pek awk a si lo tiah cu cozah doh tein tlaih ding an nunnak ah khan foi an duh cang asinain Jesuh nih an kan leirawi ti kha hngalh anga te an timi cu zei ti tax hi kan pek awk a si maw Caesar sinah kan pek awk si maw an ti Jesuh nih lehmi hna cu nan tangka kha rak ka hmuhsak ta u te. Tangka kha ra chuah u, lan tangka khan chuah. Wow, Malaysia fang khat. La. Chuah e zeidan tuah. La. Nan tangka kha zo law ho mi lu dah chuang te Malaysia ho dah chuang. Amin ka theih lo mi pa. Amin ka theih lo sorry se keimah zong ka ngiat deuh mi study tuah hau. La zeidah si ti si ahcun kha an vun piah nan tangka kha ka hmuhsak u nan phaisa kha ka zoh tuah lai te. An vun zoh i Jesuh nih nan tangka ah khan homi dah cuang te. Nan tangka kha homi dah cuang te. An let mi kha zeitin an le hodah ka bawm khawh lai? Caesar cu hodah si? Rom siangpahrang si ko lo be. Caesar mui cuang an ti hi ka zong Malaysia hlan lio i a derhtu maw si independent forum a si ka thei lo an zei dik a cuang ve. Cu ve bantuk khan an tangka khan musak zei dah ti ho mui dah cuang Caesar mui cuang. Jesuh nih lehmi hna cu Caesar ta a simi Caesar mui a cuangmi cu Caesar ta a si caah Caesar ta a simi cu Caesar siangpahrang kha pe u law zeidah leh rih hna Pathian ta a simi cu Pathian kha pe u Bawipa min thangṭha ko seh phundang kan chim Pathian mui a cuangmi Pathian ta cu Pathian kha pe u Hallelujah kut beng Bawipa kan thangṭhat to le Pathian ta Okay thil pahnih Jesuh nih cawnpiak hna zei na cawnpiak hna tangka hmang in Pathian nih Jesuh nih vancung pennak kong cawnpiak hna Zeiruang dah tangka hmang in foih an timh nain Jesuh nih cun thil harsa kha thil lianngan tuahnak Bawipa nih a hman. Bawipa cu a ṭha tukmi Pathian si caah ruahnak ṭhalo kan neih zong ah khin a ṭhami Pathian sinak he a kan hmuhtertu Pathian si Bawipa thang ṭha ko seh. Ruahnak ṭhalo an ra ko nain biatak a cawnpiak hna cu. Le kannih cu mi ṭha lawng kan rem ko lo mei. A kan dawmi cu kan dawt tuk hna, lakphak ti zong kan dang peng hna. A kan daw lomi paoh cu phaisa kan cawi, zanga kan neih zongah fang sawm ngai ka cawi te ka ngei lo. Kha cungah Jesuh nih zeidah ti? Mi ṭhalo hmanh nih khan a dawtu cu a dawt ko ṭung hna. Ziah nan nih Pathian fale nih mi ṭhalo mi hna dawt awk pe kan fial ko hna cu nan ral dawt awk pe kan fial ko hna cu misual mi mah nih an ral cu an dawt hna te an ngaithiam hna te a ngaithiamtu le a dawtu ca ngaithiam cu olte cu asinain kei nih cu hiti kan cawnpiak hna te nan ral kha va daw hna u kan ti hna te wow a mak kho tuk nan ral kha va daw hna u cu lo mei cu cu a langhtermi cu ral teinak ca a ṭha bikmi hi kan ral teinak a ṭha bikmi hi nuclear si lo America nih Japan tei a duh caah dutiya ka ba sia zeidah tha nuclear bomb kha Hiroshima thlak sa ko lo me Hiroshima le an myo pawl a thlak tikah Japan cu an nih nan lo a rawk a tei mi lo nain an thinlung cu a tei kho ti hna lo nihin ni tiangah sal ah zua kho hna lo nuclear nih kan ral hi a tei taktak lo taksa mifim hna zong nih ral hi an tei taktak lo Napoleon cun pintit president printed ralbawi a si khuaruahhar in ral a do i Napoleon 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 an ti lio pi ah ni khat a no chia ko ai Napoleon nih thla cam Bawipa Napoleon cu a thawk ka Pathian zum lo sihmanhsehlaw mifim a si caah Bible ṭha te rel mi si Bible a rel ca ho kong dah hmuh Joshua ral dohnak kong kha hmuh Joshua nih ral a do tikah ni tla dengmang cang caah a ral kha tei dih rih lo Phundang kan chim caah mission a lim rih lo caah Joshua nih zei sinah thla cam? A nungmi Pathian sinah thla cam. Zeitin Joshua nih ka pa ni kha diarter a ti. Bawipa nih thlacamnak kha a ngaih i ni a diarter. Napoleon nih cun ni ral a do na i a teinak dingah ni khat te um selaw Napoleon nih a ralpi a tei dih hna lai. Sihmanhsehlaw Joshua bantukin ni dir ding a bawh nain anih cu Pathian ah ai hawikomh lo za ni nih a dir piak ti lo. Cungah Napoleon nih ti cu ni khat te no cia hlah ning law vawlei pi ka tei lai a ti. A thih lai ah timi cu Jesuh kei nih cun a ti ka ram pintit friend rampi a ṭhawnnak ding le a lianngannak ding caah ralkap hriamnam ka hmang in ral ka doh e ti. Hriamnam le ralkap thazaang tampi hmang in vawlei pi kha lak dih kai tim e ti. Asinain ti a thih lai ah timi cu ka thih lai ah cun ka pawng ah ummi minung pahra an ting ti lo e ti. Ka dawt ka ti nih an ka zam tak dih e ti. Ral a sung ti an thei tikah cun a ka bawi ṭhutdan a ṭhumi zong nih zei ah an ka rel ti lo e ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun ti amah na pu lian lila nih a thih lai ah tette khan ṭhan. Jesuh Khrih nih cun ti a pennak a derh ah hriamnam a hmang lo ti ralkap thazaang a hmang lo e ti minung pahlei nih he dawtnak in a thawk i ti Jesuh Khrih cun a thi lai ah a si vawlei um cungah dawtnak in zeidah cang a ral hna kha dawtnak in a doh hna i a thi a thawh ṭhan ah nihin ah cun ti million billion in zultu a neih cang e ti a pennak cu vawlei pi a khat e ti Bawipa min thang ṭha ko seh hallelujah. Cuan a pu lian in no sung bik ah bia chim mi cu zeidah ti kan ral teinak hriamnak thabik cu nuclear a si lo ralkap thazaang a si lo ti Zechariah chungah cucu Bible chungah Zechariah prophet hmang in Bawipa nih rak chim cang ral kha va do law Zerubbabel siangpahrang ral na tei lai sihmanhsehlaw minung ṭhawnnak in si lai lo ralkap thazaang in si lai lo Zeiti Thiang Thlarau ṭhawng lawnglawng in si lai ti Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu Thiang Thlarau nih cun ral a tei tikah zeidah hman dawtnak a hman cu. Cungah dawtnak cu zeihmanh an tei kho lo. An huami man kei va daw lengmang law saupi an hua kho lai lo. A cei ko lai. Keimah 2009 10 in Europe ka phan i Bawipa nih ah 7 ka phan i 9 Bawipa nih crusade kan to khuaruahhar in Europe ah Norway, Denmark, Germany, Sweden, Czech Republic Bawipa nih revival kan pek 2014 in Australia, America Bawipa nih revival kan pek hna. Kawlram ka kal cu lio ah cun mi tampi nih an ka daw lo. An ka thangchiat ning khuaruahhar si. Ka chim lo zong an ka chimter, ka tuah lo zong an ka tuahter. Keimah nih ka theih lomi hna an rak theih. Le tampi an ka bu cu lio ah cun biachia kha a tampi an chim. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl ka ngaih caah zeitik hmanh ah khan ka hua bal hna lo. A ka hua tiah ka theihmi paoh kha telephone ka chawnh peng hna. Cei hna seh ka ti. Zoh man lo, a hua tu nih chawnh a fak tuk cu. Kan huatmi nih si ko lo me mi na huat tikah nangmah maw na fak amah ka huat i cei seh timi nan um maw? Mi na huat tu ka thin hi ti cu Australia pakhat nu um cu thlacam lio ah khan siapa te oi te nanmah bantuk salong te thangthat hi ka duh tuk ko te na duh cu thangthat ca asina a ngah bak lo eh ti zia ngah lo tu ka kut ka hler lai ka ti lio pakhat nu a mit bak ka hmuh i ka celh bak lo ei ti ca khat nu mit bak ka hmuh i ka celh bak lo te Zingah cun a celh lo te ka rem phun si lo ai ti ter tuk ei ti cu kha biakinn chung zong ah hin tlau khawh si aw biang ka phan ruat ka phan ai pati maw i lawm lai cu sak lo mei praise and worship tai bu zong ah pakhat nu huat khawh si okay Khrihfa upa tuan bu zong in he nu bu pa huat khawh si cu ruangah hin Satan hi aw khoika hmanh ah rian ṭuan lo Pathian mi hna umnak ah rian ṭuan ti kha nan theih hau cu ka dang ah cu ṭuan huam ti lo a busy ti lo a busy cemnak cu Pathian mi hna piangthar hna sin ah busy cem zeicahtiah amah hi zeite ka hrawh hna lai ti kha chunzan a ruah caah cu ruang Jesuh nih zeidah ti nannih cu zeidah nan ral kha zeitin na tuah hna a ral simi amah foih awkah a timmi pi kha Jesuh nih zeitin na tuah hna dawtnak biatak a chimh hna hi tangka kha ho dah mui cuang Caesar maw cuang Pathian zoh tuah te an zoh i Caesar mui cuang Caesar mui a cuangmi Caesar ta sin Caesar kha pe te sihmanhsehlaw biatak a chimmi cu te Pathian ta simi cu hodah pe te Pathian pe Bawipa min thangṭha ko seh. Zeicahtiah Genesis ngan pakhat a hme 27 nak kan zoh tikah zei ti atu cu 26 nak Bawipa nih ai thawh i atu cu kanmah mui loin minung kan ser hna lai. Cu ti cun hme 27 nak Bawipa nih zeiti minung cu amah mui lo in a ser a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Jesuh Khrist nih Caesar ta cu Caesar per Caesar nih langhter cu vawlei thil, vawlei zum lo tu nun, vawlei tu vawlei mi hna i ziaza, vawlei mi hna i lungput, vawlei mi hna i ruahnak, khuaruahdan, cawlcang dan kha nan nih he cu nai tlak lo nan nih cu Pathian muikeng mi nan si cang nan nun hi a di um lak in Bawipa ta si ti kha hngal u law van a van mi thiang nan pa duhnak an tuah ban vawlei ah nan mah tu nih dakaw pa duhnak hin nan tuah ding si cu ti kha Bawipa chim do. Cu ruangah vancung pennak kha Bawipa nih zei na cawnpiak hna tangka hmang in a cawnpiak na Caesar muicuam Caesar pe u ka dawt to me to zan ah rami vialte na nun hi Bawipa muikeng sermi na si caah Bawipa ta na si. Cungah Matthai ngan paruk cungah me pakua zei ti vancung khua i um i kan zapi tein vancung khua i um i kan pa hallelujah vancung khua i a ummi piangthar hna pa ate maw vancung khua i ummi se le se Malaysia pa te lo vancung khua i ummi nangmah le keimah mui keng amah mui lo a kan sertu kan pa kha kan pa a si caah a kan ngeitu hi tangka cu Caesar nih a nei ca Caesar nih a duh puan hman bantukin kan nih cu Bawipa ta kan si ca kan nun hi a dium lak in ho sin ah dah kan pek lai vawlei nuamnak ah maw kan pek lai night club day club duh paoh in nunnak maw kan pek lai asilo Pathian duhnak ah Pathian duhnak ah zeiruangah kan ti cu hodah kan si Pathian ta kan si cu ruangah kan nunnak i kha mi le mi nu le pa nih chimmi ma na ngai do na nu le na pa nih chimmi nu le pa sinah sak lo me nu le pa inn ah ma na ṭin tikah nai nuam deuh mi inn ah nu le pa inn ah nai nuam deuh lai a ruang cu na nu na pa a si lo mi hna sinah nai nuam se cu na thluak hman lo a si a thluak hman ko men cu nu le pa sinah na nuam cucaah kan nih cu zeidah kan cang kan nunnak ah bawipa ta kan si caah kan i lawmnak hmun hi cucu David siangpahrang nih fian tuk tikah zei ti puai inn i ni thong khat umnak in cun ka pa in biakinn thiang Bawipa thangṭhatnak i ni khat um kha ka duh deuh hallelujah Bawipa min thangṭha ko seh hallelujah Malaysia ram i na duh paoh i night club day club i zum lo tu zu he sa he na ṭhut ding mi khan nangmah mui si lo na mui hi zadin he aa tlak lo na pawng kha van chim tuah na mui hi khai ni hmam he aa tlak lo ti tuah kha na mui hi mi huat he aa tlak lo van ti na mui hi mui huat he aa tlak lo hallelujah na mui hi bawipa thangṭhat ding ah tlak bik si ko he ti tuah kha bawipa thangṭhat ding ah na pawng mi kha na mui hi bawipa thangṭhat ding ah tlak bik si ko Hallelujah. Hallelujah. Kut beng Bawipa ka thangṭhat tuah lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Oto kan rak theih lo ca Satan rak kan hleng lengmang cu. Na mui he ai tlak mi kha dakaw na thei lo cu. Zo ma lo thil cawk tik zong ah khin nangmah pongsan he aa tlak mi ta khi theih hau. Mintami nih a duh ai pat lo me Victoria Beckham nih ai hruk ti ai pat khi hruk ve la na tlak lai lo. Ani tham cu pongsan pe ṭha cang cu. Do te model special sa cu a lam kal hna cang na nin kal ve hla nai teng lai sak lo me nang cu ni cu cawng te tua me so nai teng lai ma nak zei dah tha deuh na paw puar zong ah paw puar ni tlak ngai me um ah cu lo sak lo me ke tua he van tha na he sak lo me i tlom tok cang i adang cu tung lei kan thang cu phei lei thang cu la la si ti cun azina thil a tlak ngai ko la zei ma kan ma le tlak mi kha kol hau cu sak lo me Cheukhat cu lo mi ai tlak mi paoh kan i cawk ve. Kanmah kan i hruk tikah cun company kan sik hna. Ka pongsan lei kap kha kan chim duh lo an thiam lo ning. A ban sau tuk, a ke sau tuk kan hei ti cu. Kha. Cucaah nangmah le nai tlak mi kha na hngalh hau. Ka dawt tukmi kan chimh hna lai. Na nun hi sual tuah ding ai tlak lo. Nai tlak mi mui cu Bawipa i komh seh. Pathian nawl ngai hi nangmah mui ai tlak mi si Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa thang ṭha ko seh. Cung Europe ram revival ten ka ruat duh pon ka ti tikah khan ka mui ka fiang duh san. Thlengtlarau nih a ka fianter. Ya a kan huat tikah kan kong chian cei tik kan lom maw? Kha kong chian ka ce Bawipa min thangṭhat ko seh ka ti lo cu. Cheukhat nih ka thlarau tok hei ti nawn phun khin ka kong chian ka ce zong ka thin hung kho bak lo. Bawipa ṭha tuk rawl kulh kho ka tei dih an hei ti cu. Rawl nulh kho na tei mi si lo na molh mi si. Baibal nih na thin hung la ti lo cu. Thin hun lo hna khi kan duh cu zia ṭhat hna khi. Zo zia ṭhat hna hi mah nih zei si duh ruang em si lo. Khrih na ngeih ahcun zia ṭhatnak zia kha a rak ṭhang lai na chungin. Na nunnak in a chuak dingmi kha si. Na nunnak in a par a chuak ding a theitlai dingmi kha an si. A leng i buah chommi kha si lo. Pangpar cu a tuh sit um cu. Kan nih cu a tuh he kan i tlak lo, a sit he a tlakmi kan si cu. Sit he a tlakmi kan si. Cungan ka ti lengmang tikah cu ka nun kha ka hngalh Thiang Thlarau nih ka fianter te na thin hung maw te an ka soi bak ka thin hung ko. First 2009 10 ka ngakchia ri cu ka kum khua in mah lio ah cu ka style ning khuaruah har sa. Le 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 si ti si ahcun an vun ka sawi an ka ti ka chim lomi an duh paoh in nungak kip he an ka duhter. An duh paoh in ka tuah. Asinain ka fianmi cu ka pa le keimah karlak ah pehtlaihnak kha a rawk lo ti ka fiang. Kei cu vawlei ta ka si lo, Pathian ta ka si caah Europe nun ka cawng lai lo ti ka hngalh. A ka huami hna thinlung put bantuk ka puar lai lo ti ka hngalh. A ka huam paoh kha ka chawnh hna. Tha te ka chawnh peng hna. Le mi kan huat mi kha ka rak hua bal ve cu mi huat hi kei zong ka hmang bal ve cu. Le kan siapa zong nih chim cang. Nin caan ah demon timi le evil timi um. Devil spirit le evil spirit timi um. Lai khuachia rianṭuannak timi cu lenglei cangmi pawl hmuh khawh tu pawl kha si hnam tu pawl. Sinain evil timi cu thlarau chia chunglei lungput hman lo. Mi huatnak, mi remlonak, hnahchuahnak pawl kha thlarau chia evil spirit ti au si mirang holh in. Kha vialte chunglei ummi nun kha kan pianthar hnu ah kan ṭemṭawn bik mi si. Pathian thinlung put hngalh khawh lo ding ma kha chung nih khan rian a ṭuan lengmang caah Farasi te zong kha Baibal an rel lo si lo cu evil spirit an tei lo can hnahchuah an khat. Anmah tei paoh an duh lo. Asinain a chung i Thiang Thlarau a ngeimi mithiang Paul, Peter hna cu Peter crusade a tuah i mi an hrin ṭhan ah Paul a khat te ai lawm ve. Paul a tuah tikah khat te ai lawm ve. Nihin chan ah cu bantuk thinlung put ruan ah kan tei khawh nakhnga ding caah cun hodah kan herh? Bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Bawmtu Thiang Thlarau kan herh. La Hakha kar um lio mi Hakha kan um lio tangkua tanghra tiang Hakha kai cu tanghra on khoi Rengkun ah Rengkun in khan India India in Kawlram Kawlram in Germany phan mek se. Le mi huat ka hmang ngai. Kei lawng cu mi ka huat dan hi special sa. Zeitluk an ka ti zong ah ka zo hna ka huat phun cu ka hua na lo. Ka huat phun te an um. Ka huat phun cu an ka ti lo zong an lam kha zong ka rem lo. Ha ka khin ma matu pilam sak ta lam ah khin se kan ni ten kha in leng ah kan thui ma lan kha an kal na ka huat phun cu ka rem bak na lo. An lam kal zong khe kan neng. An ang ki hruk zong khe kan neng. Cu cin za ma ka huat mi ka rem lo mi nih hai nam on ka ti ba a fa ko ning cu nam chun bak sa ko. Ka chawn duh hna lo ka ti zong ah pan ten ka chawn bak a fak chinchin. Le keimah kha thlarau nih ka nun a vun thlen i chunglei nun a vun thlen i Europe ram ka vun phak i khuaruahhar revival um tikah cun nangmah bantuk mino tete ka si ve. Cu lio caan ah mino pakhat kha upa tar papi nih duh paw ti tikah cun a har ngai. Taksa sinak in cun cu lengah an tangka ka fir lo, an thing ka fir lo, anmah tu chanchuah ding ah Bawipa nawl ngai ruang ka kal lengmang ka chim lengmang kha si. Sihmanhsehlaw an ka huat tikah Bawipa nih ka fianter kha. Mi na huat hna lio kha nangmah ma na sung amah keimah ka hngalh cang tikah cun a ka rem pah lo tim kha phone ka chawnh hna. Nan dam maw? Sia kan i mar lo rim rim dai ri ko. Sa rem lo mi chawn cu har tuk cang chaw. Sihmanhsehlaw zeidah ka tuah hna? Thluachuah bia ka chim an cungah. Bawipa hi khap ko. Zeicahtiah hi bantuk thlarau chiahru rianṭuan a luatter ko. Jesuh nih kan cawnpiak cang zeidah ti? Moses nawlbia nih cun ha pakhat an khen, ha pakhat khat lei kha va khiah ve hna u. Nan mit khat len khuai na khat le va khuai ve hna u ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun hi nawlbia he kan pek hna. Zeidah ti? Ka nawlbia nan zulh lai, nan ral kha nan dawt hna lai ka ti ti. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu tikah cun zeidah ka pek cang hna? Dawtnak kha ka pek lengmang hna, ka pek lengmang hna, ka pek lengmang hna tiah 2009 in a ka huami pawl khi ka kong a ceihmi khi 2015 phan ka hmaika ah khuk bil bakin kar palh e timi lawng te an si cang. Cu lio i a ka dawmi tampi nih hin a ka ṭanh bikmi ai cang cang. Zeicahtiah kan thinlung chung um i Jesuh Khrih khan hmuh cang ca si Bawipa rang ṭha ko seh. Cucaah kan nih cu Caesar ta kan si lo, vawlei ta kan si lo ca ka dawt tukmi Malaysia mi mino vialte hna, upa hna, khaini, zu, kuak hna, mah le mah i huat lengmang hna, peng le tlang thleidan hna, sinak thinlung hna he hin aa tlakmi kan si lo. Kan Pathian nih zeidah ti? Isaiah chungah, "My house shall be called a house of prayer for all nations." Ke inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai ti. Korin kuat khan a ngan pathum me 16, nan pawm cu Pathian Thiang Thlarau i biakinn a si ti. Pathian inn kan si caah kan thinlung ah hin miphun vialte an i tlum hau. Zading zong na tlum hau, ding lo zong na tlum hau, muidawh, muichia, pumrua tha, pumfa, a zapi tein hi Pathian inn chungah hin kan cohlan hna i Khrih dawtnak kan pek hna tikah nangmah le keimah kan nun kha van in direct pekmi kan si tikah na hngalh hau. Cu ruangah Bawipa fa kan si cang caah kannih kan mui, kannih a kan uktu, kannih a kan pengtu ding hi vawlei mi hna khuaruahnak, mifim mi hna tuaktannak si loin van lei a rami Thiang Thlarau si a rami Pathian bia si zungzal hau. Cucaah na pennak tlung cang ko seh timi cu Bawipa nih kan chung vanram nan kai lai kan ti bal lo Jesuh nih. Amah zum mi cu Johan kuat Johan ngan pathum he lei ruk Bawipa Fapa nih vawlei nih Bawipa sorry Pathian nih vawlei kha a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek cu fapa a zum mi cu an thi lai lo zeidan ngei lai ti zungzal nawnnak an ngei lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih hin hin chan van ram nan kai lai in kan ti lo, zungzal nawnnak nan ngei lai. Zungzal nunnak a ngeimi hna nih hi vawlei ah hin zeitindah kan nun lai? A ngei reu a ngei rih lomi hna he i dang i nun ding kha chat ti au si. Chat timi cu to set apart, call out ti si. Au chuakmi a dang ten chiahmi kha Khrihfabu ti au si. Kan hi cu Khrih i a Khrihfabu kan si caah kan lu a simi Khrih ah a lam kip in kan ṭhan khawh nakhnga nihin caan ah Khrih chungah pumkhat kan sinak kha kan thinlung nih a cohlan hau, kan khuaruahnak nih a cohlan hau, kan kut kan ke kan nunnak nih a cohlan hau. Cu tik lawngah Bawipa nawl kan ngaihnak kha kan taksa a lang lai. Cucu tuah cu har maw har lo olte. Cucaah cun Caesar ta simi kha zei ti? Caesar kha pe u law Pathian mui cuangmi kha Pathian pe u. Keimah tangka hi van ṭha nih a ka pek mi si male tangka. A ka pek cang caah van tha ta ma si keimah ta. Kha a ka pek cang i ka kut a phan cang caah van tha ta ma si keimah ta. Keimah ta si caah van tha nih maw duhnak a hman lai keimah nih. Keimah nih ka duhnak ka hmang lai si ka lo me. Cu ve man cu kan nunnak hi Bawipa ta si caah ho nih dah hman awk si? Bawipa nih hman awk si ka lo me. Vawlei mi nih kan hman awk si maw? Thlarau chiahru nih duhpa kan mawng ding si maw? Si lo ho nih kan mawng lai? Kan pa nih a duh ning kan nun ding kha si. Kan pa ta a si caah Pathian duh ning kal ding mi kha si hau. Cucaah Pathian pennak timi cu van i vanmi thiang hna nih Bawipa nawl an ngai i pa an lawmhter bantukin vawlei cungah nangmah le keimah Khrih thisen i cawkmi amah mui kengmi hna nih hin vawlei hi amah mui kan langhter, vawlei ah amah mui kan langhter i amah nawl ngaihnak in kan pa lawmhter nih kha Bawipa kan duhpiak mi a si. Cu ruangah tutan na ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, ku le ka nau vialte hna, nangmah ta na si ti lo, Bawipa ta na si caah na mui hi vawlei cung vialte lakah ai dawh cem na si. Hallelujah. Na ma nih vawlei lakah sang bikmi na si. Hallelujah. Cu ruangah James a ngan pakhat am he hlei riat Lai caan cun a ṭha ngai. Mirang ahcun kannih cu fast food kan si te. A voi khatnak thei kan si te. Thei hmasa bik. Sihmanhsehlaw Lai Baibal a leh mi ṭha ngai. Zeitin a leh? Bawipa nih amah duh in, amah lo in, amah duh in, a bia in, amah nih a kan ser caah kannih cu sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si ti Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah man a sung tukmi kha a man a ngei lo hmei zuar ding si lo. Na nunnak ah cu cabawi pata na si. Caesar mui man na cuan Khrih Caesar mui man na cuan Pathian. Nangmah nunnak ah zu mui maw na cuan ding si nihin caan ah Pathian mui timi khan nangmah te nai hngalh hau. Cu nai hngalh khawh nak nga ding caan nifatin thawngṭha chim lengmang na sinak kha si. Cu caan Bawipa nih kan dawt tuk i nihin caan hi van ṭha nih ka pek cang caah keimah nih ka duhnak poah ka manage khawh, ka duh le ti ka cawk khawh, ka duh le e ka cawk khawh bantukin nihin ah kan nih cu Pathian ta kan si caah Pathian nih pen uknak tangah Jesuh nih zei kei cu lam le biatak le nawnnak ka si te. Cu Khrih lam kha a zul dingmi kan si cang. Duh paoh in a kal dingmi kan si ti lo. Khrih lam, Khrih lam cu si a lam kha kan fian nakhnga a kan cawnpiak i cu kan cawnpiaknak cu kan zulh khawh nakhnga ding caah a kan hmuhsak. Cu a kan hmuhsakmi cu kan tuah thiam nakhnga ding caah amah nih a kan tuahpiak i cu nun zia cu i cawn ve ding a Bawipa nih kan duhmi kan si. Ka piangthar vanram ka kai lai, vawlei ah ka duh poah ka nun zongah a zeihmanh a poi lo tim kha Pathian bia si Satan cawnpiaknak a si. Mah le mah i hlen a si. Deh khat te zong Baibal a um lo. A vuat pakhat te zong um lo. Cu ruangah cun nihin caan ah kannih cu Bawipa ta kan si caah vawlei ah hin a pennak chungah kan lut cang. A pennak lut cangmi hna nih inn chung thilri kha zeitin a um tiah inn chung lut cangmi hna nih inn ngeitu duh dingin Thutden zong kan chiah hau, cabuai zong kan chiah hau, ihpha zong kan tuah hau, pakan zong kan ṭawl hau bantukin Pathian ta kan si caah kan nunnak dih um lak hi Pathian nih a tinhmi ning kal seh ti kha kan nun hi kan mawngh hau mi si. Cu ruangah nangmah ta na si lo, na thinlung, na khuaruahnak vialte kha na thinhung maw nan ka ti lai. Yes, ka thinhung ko. Asinain Bawipa nih a ka duhpiakmi cu thinhun lo ding si lo. Ka thinhunnak kha sualnak phakter hlah u ti. Efesa ngan pali na thinhunnak kha nitlak ter hlah ti caah mi nih an ka sawi tikah an ka ti tikah ka si lomi an chim tikah na ngaihchia maw ka ngaihchia na thinhung maw thinhung asinatein mah ngaihchiatnak thinhunnak kha kaa ken peng lo. Psalm number pakhat zei ti miṭhalo mi hna khua khan ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lomi cu thluachuak mi an si. Bawipa bia kha chun zan in an ruat. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha Bawipa bia kha zeitik ah dah ka ruah? Ka har caan ah ka lungretheihnak ka ruat lo. Ka lungretheihnak nakin a ka ṭhathnem deuhmi Bawipa bia kha ka ruah. Ka thinhunnak kha ka ruat peng lo. Ka thinhunnak nakin a biapi deuhmi Jesuh bia ka ruat. Jesuh bia nih cun zeiti na ral kha na ngaihthiam lai, na dawt lai ti ca ka ngaihthiam kha si. Kha na dawt lai, na ral na dawt lai. Cucaah Bawipa bia hi nihin caan ah kan zumh hau. Na zumh lo ahcun na tuah kho lai lo. Na zumh tik lawngah na tuah khawh lai. Cung Hebrew ngan 11 a me paruknak zumhnak tel lo hohmanh nih Bawipa lungton khawh si lo. Zumhnak thawng kan ton khawh. A si ahcun Bawipa zumh timi cu si action kan piah piak ṭhutdan pakhat in rak ka pe lo. Bawipa zumh kan piah piak hna lai. Zumhnak hi lo Malaysia mi pawl UN lawng i bochan hlah maw? Bawipa zum u law UN zong Bawipa nih uk hna. America kal khi i tim hlah u. Bawipa he Malaysia tawn i tim hmasa u. Bawipa mui na cuan mi kha fiang lak te na fian ahcun na kalnak hmun paohpaoh ah Bawipa nih ṭuanvo an lak piak cang lai. Bawipa nih an kalter duhnak hmun zong khi kal fawn. Minung nih kan i timh hi ṭha ko, asinain Pathian tinhpiakmi ṭha deuh. Curuangah Jeremiah 29 he 11nak nan ca i tinhmi ka ngeih cu keimah lawng nih ka hngalh. Cucu vanchiatnak cu thluachuahnak si ti. Minung nih kan i timh i kan rawhralnak si. Kut beng Bawipa kan thangṭhat tawn hna lai. Hallelujah. Bawipa zumh timi kha kan piah piak hna lai accent in kan vun cawn piak hna nan lung piang deuh lai tiah ka zumh. Zumh timi cu Lai holh in cun i rinh i bochan ti khi si. I hngatchan definition ah. So mah ṭhutden hi ka dir lengmang i ka ṭha ba i ka ṭhut ahcun a kiak lai lo ti kha ka zumh. Okay? Ka zumh caah sakalo me kha zangfah te ka zo maw? Ṭhutden hi a kiak lai lo tiah ka zumh. Ka zumh cang. Ka ṭhut ahcun ka tha dam lai ti ka zumh. Asinatein a tak in ka ṭhut hlan hika ka dir chungah ṭhutden ka zumhmi kha sullam nei maw? Hello, a ngei maw? A kiak cu kiak bak lo. Asinain ka ṭhathnem maw? Ka, ka zumhnak nih a ka ṭhathnem maw? A ṭhathnem maw? Cu ruangah mi tampi Pathian kan zumh dan cu mi hi si. Bawipa nih tuah khawh, Bawipa nih ti khawh. Kan ti natein a ti khawhnak kha kan i rinh lo. A tuah khawhnak kha kan i rinh lo. Kanmah duhmi ah kan kal ṭhan lengmang. Cu tikah cun minung nih tuah pah lo ahcun 50-50 Pathian 50 cu ko lo mei cu ca lo mei social kan ca 50-50 te phun ah khan a kal cang. La zan a si ti si ahcun kha come on ka zawn ah kha ṭhutden kha a kiak lo a ka a fek lai ka ṭhut ahcun ka tha dam lai ti ka hngalh ka dir sau caah ka zum cang ka zum nain action ka lak lo ahcun tlamtling lo cungah James a ngan pahnih a mek le rawna tuahsernak aa tel lomi zumhnak cu a thimi si te. Cu ruangah Pathian kan zumh ahcun Matthai ngan 11 a mek le rianak maw retheim le thilrit men ka sin ah ra u. Nan thilrit vialte keimah nih kan chawn hna lai i a zangmi ka seihnam kha kan pek hna lai. Malaysia na rethei ko lo mei? Na thilrit ko lo mei? Asinain na thlau duh maw? Na phorh peng ko cu. Bawipa nih na wa kan mang ko dai. Asia cun zeitin ah mah thilri kha kan thum lai. Okay, thum dan kan chim hna. Thilrit thilrit kan thum khawh nak hnga ding caah Bawipa nih penmi fale hna Pathian ta le Pathian ta sami nih Pathian lam zulh dan Pathian bochan dan kha kan chim hna lai. Ṭhutdan he a fek te ka zumh. Kiak lai lo te ka zumh cang caah zeidah cang? Zumh timi cu zeidah si tiah cun i hngatchan. Cucaah cun atu cu ka zumh lawng si ti lo zeidah ka zumh ti kha a lang lawng in si ti lo. Kha atu i ka zumh a kiak lai lo ka ti na ka ṭhut lo ahcun ka zumh mi si ka ruah mi si. Na lung biak cem ka lo mei? Ka ṭhut hlan vialte zumh a si lo zeidah si? Ruah a si. Kha zumhnak le ruahnak nan lung piak thiam maw? Mi tampi cu Pathian kan ruahmi khi kan zum rua ti kan ruah. Okay, na pawng mi kha van chim man. Atu tiang na ngah lo men na ruah i sa ko lai van ti man. Saka lo me. Ka tai tai sa yang khun lon no. La la se dia chon nen chana ruah sa chu ka thut lo ah chun ka ruah mi si ka zum lo chu thutden hi a tha lai a fek lai ti tiang long ka ruah i action ka lak hlan po chu zum ti au salom kha se se ruah chunga James a ngan pakhat a me paruk panga paruk nan lakah fimnak a baumi um sia cun Bawipa ka hal sal Bawipa nih pek lai a me paruk nak asinain a hal tikah lungawṭawmnak ngei hlah seh lungawṭawmnak a ngeimi nih cun a halmi kha ka hmuh lai tiah i ruah hlah seh kha khua ruahmi paoh cu Bawipa nih va ruat hlah law an ti kha na ruah paoh cu kan pe lai lo ti cucu ka re thei tami kha na hngal nain Pathian bochan nih a cungah um sawm bantuk kan hmuhter ka thut tikah thutden cungah ka ṭhu cang kha ka cucaah cun zum timi cu a si i rinh a si i rinh a si pakhat ah zumhnak cu nai rinh cang sihmanhsehlaw a dih rih lo zumhnak cu nawlngaihnak tel lo in pakhat man rian ṭuan lo a function lo zeituk hmanh in zum law i rin ko law a nawl na ngai lo ahcun na tlam a tling kho lai lo cu ruangah Bawipa kan zum cang khe ṭhutdan ka zum i ka zum cang ca ka ṭhu kho ti ka zum caah zeidah cang atu cu ṭhutdan nih ka tuah dingmi a ka chim ve zeitin a ka chim ka lei hi na hmai lei na chia lai i ka lei na keng lei na chia lai tiah hi a aw in cun na chim lo nain zeidah ka piah action in a ka piah hi a ka chim hi kha cungah Laimi nih Pathian aw theih kan ti tik khin thongzam zeidah na tuah Bawipa ka thei kum ko he te rong pun khi Bawipa aw theih a kan ruah cu Bawipa aw theih kan ti fate Bawipa aw ka thei sia zei ti men na theih ti zei tik ah dah an chawnh ti a ka chawnh lengmang ko a ka chawnh peng ko ka ti aw ma aw kua ma ti a kuat caan um a fat caan um le chawnh kan ti ti paw kha aw an ruah peng cu kha asina ṭhutdan nih tua ka chawn ko lo mei a ka chawnmi cu na ka bo na ka zum a si ahcun zeiti ka bochan na ka bochan caah zeiti ka nawl ngai zeiti na nawl ngai lai na hmai le kha ka le na chia lai i na keng le ka hnu le na chia lai mah kha si cucaah amah chim ning tein ka bochan i ka zum i a nawl ka ngaih hi te ka thut ahcun kai dawh tuk si ko lo mei Korea min ta ka lo lo Pathian fa ka lo le Bawipa tha i hika zawn khan kha ka tha dam tuk cang asinain ṭhutdan hi ka zum ko nai a nawl ngai hlah ding law a ling tele khi zei maw ka tho te khin hi ka le na keng le na chia lai ti ko mi kha ka hmai lei chia ning law hi ti ten thun law hi cu ka lo mei ṭhutdan cu ka vei ko nan ka van chia cu ka bawng bi tlek lai ka lang dih lai ka mual pho ko lai ka reu te lai hi ti thut kho si maw yes a si cu cu ruangah zo Laimi zumtu cu mithi thumi kan tam piangthar ka ahcun kan pianthar ka ahcun hi te hin kan thu ko Eh, hallelujah kan ti thla kan cam Bawipa nangmah duh bang si ko seh ka nunnak ah na duhmi paoh tuah eh a lo ngai sihmanhsehlaw tlawmpal hrawng va hoi le nih ai pum lengmang ning silo a thawng ṭha chin hi thazang ka la lo ka te khe pum zong ah hin online ngaih hman ka duh deuh online in na ngaih ah khan zei pipan hei chuahpi lo cu SMS ai hei chat pari cu a theory cu lo ngai asinain practical a chia lo biakinn rat tuk in ṭha mi um lo cu cu thazang kan pek biakinn a kal peng u biakinn a kal peng u Bawipa thangṭhat hmun phan peng u zeicah cu cu nangmah ai tlak mi mui si cucaah cun zei dah cang hi nawl ka ngaih chung cu ka tha dam sihmanhsehlaw nawl ngai loin a ling tele ṭhut khawh si maw a si a ling tele ka ṭhut ahcun ṭhutden a re thei keimah zong ka re thei cu ruang Isaiah 55 zei dah ti maw ka fale hna zei ruang dah nan rawl nan paw a khim lomi zei ruang dah ni na nanmah caah ti hal dih a riamter lomi a ṭhathnem lomi ah nan chan le nan tangka nan hman dih e ti keimah sinah ra u ca keimah lam hi zul u ca keimah nih pei ṭuanvo kan lakpiak hna lai cu ti si Bawipa min thang ṭha ko seh hallelujah Bawipa min thang ṭha ko seh cuca Bawipa nih an dawt tuk caah na duh pon nun ding an siang lo amah nawl ngainak in thluachuah ram ah lut seh ti kha Bawipa nih duhmi si a tam deuh cu hi ti te hin kan kal cu Pathian le kan kalnak ah hin a ling talen kan kal tikah cun na piangtharnak kum hra sinain cawnpiak na hau peng kum 20 sinain cawnpiak na hau peng kum 50 sinain cawnpiak na hau peng. Cu bantuk cu Bawipa nih an duhmi a si lo. Vancung khuami kan pa nih hin kanmah hmang i vawlei pi a pennak tlung seh ti duhtu si. Cucaah Pathian pennak cu kaa dang um lo nangmah chungah um mi si. Nangmah sinah um mi si, na family um mi si. Hallelujah. Cucaah nangmah le keimah nih kan pa nawl ngaih ding kha kan i thim hau. Hallelujah. Bawipa bia kha ruah lawng ruah hna hlah usih. Zeidah kan tuah lai? A zum in kan zum. Zum timi cu a si i rin. Kan i rin cang zeidah kan tuah lai? A nawl kan ngai lai. A nawl a ngaimi hna cungah Bawipa i lawm. Cu ruangah cun atu zong Malaysia ka rat mi hi Malaysia phak ka duh tuk ruah ka rat mi si lo. Ka rian ka ngeih lo ca ruangah ka rat mi si lo. Malaysia mi kan nau le nih khan Bawipa bia thei na seh timi Bawipa aw ka thei ca ka rat mi si. Nihin caan ah Bawipa aw ka thei ruangah khan Bawipa nih a kan zangfai sia van ram zong si ko lai. America a tongmi kan si nai te lawng a phan ve. Kem zong America kan vak i thlen hnih chung cu dih hnu ah Germany ah ka rak phan. Ka phan le cang ka phan zar ah Germany ah youth camp kan tuah rih. Ramlak ah kan va riak rih. Ni khat ni ka rak phan i mah ni khat ni zar ah cun Denmark ah spiritual leadership an timi biblical leadership training ka va pek rih hna. Ni khat ni ka rak tlung i mah zar cu Norway ah ka va kal ṭhan i Norway in ka rak tlung i ka hin ka rak lan beh. Din san kan nei lo i can ni zan lamang ka cu kan cawnpiak le ka mit fim hua lo nan mui kan zoh hna pali hna kan hmuh hna mit fim hua lo sinatein ka huam tuk ruangah si ti lo Bawipa nawl ka ngaih ca ka tuah mi si thluachuah hmuhnak ca zong ka tuah mi si lo pianthar ca zong ka tuah mi si lo Bawipa nawl ka ngaih ca si. Cu ruangah Bawipa a zummi hna Pathian dawtmi fale hna nih cun nihin ah kan pa kan dawt ruangah nihin tiang kan tuah ding kha Bawipa kan duh piak mi si. Nihin caan ah thangṭhatnak zong ka lam ka lam mi cu ka chim lengmang mi nan tam ca ka lam huam tuk rua ka lam mi si lo. Kan Khrihfabu doctrine si ka lam mi si lo. Ka pianthar ruang zong ka lam lo. Vanram kainak zong ka lam lo. Thluachuah hmuhnak ding ca ka lam lo. A tawifian ah pakhat te kan piah duhmi hna lam ka ka hei chim bia. Ka lam mi cu Bawipa nawl ka ngaih ca ka lam mi si. Zeitin na nawl ka ngai? A bia chungah zei ti lamnak in ka thangṭhat u a ti ca ka lam mi si. Cucaah u timi cu a meng a si, command a si caah tuah lo kho lo si. Cucaah lamnak ka thangṭhat u ca ka lam mi kha si a pungsan chim lo ca Bawipa min thangṭhat ko seh. Pungsan chim seh lo bak. Sakalo me cheukhat cu kan na chuah sual ngai la pungsan chim seh lo cawn ta hau lai sinain Pathian cu a fim tuk kan tei khawh lo mi kan tuah thiam lo zeitik kan tuahter bal lo. Na tuah khawh timi a hngal Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na tuah khawh na ti khawh timi a hngal. Malaysia an chia mi zong ah sawsawh an chia lo. Malaysia hin amah he an tong khawh ti kan hngalh caah si. Sullam ngei lo Bawipa tuah bal lo. Sullam ngei dih cu. Cu ruangah cun zeidah cang cang kei nih cun ka lam mi ah a lo cio lo kha nizan ah ka chim cang kha sak lo me. Africa khin 2010 in Africa ka va kal in crusade ka tuah Bawipa thawng in. 2010 Ethiopia khan Haral timi le zeidah si tiah cun anmah i Addis Ababa Addis Ababa timi cu Ethiopia ram an khuapi si an capital le Haral timi cu Muslim pawl ca hmun thiang an timi Somalia ramri a um mi khan si. Khi ka pahnih ah khin crusade ka va tuah 2010 in Bawipa nih ka dawt i Mirang holh in ka tuah i ka Mirang holh cu a ṭha lo nain theih ko. Cun kei cu ka zumhmi hi holh kan thiam ruangah Bawipa nih kan hman lai ti ka zum lo. Bawipa nih nawl a kan pekmi kan ngaih ahcun mi thinlung Bawipa nih thlen hna lai ti ka zumh deuhmi si. Cu ruangah cun holh ka thiam hmasa ruangah tangka ka ngeih ruangah degree ka ngeih ruangah Pathian rian ah ka kalmi si lo. Bawipa aw ka theih ruang ka tuahmi si. Kan va kal i Africa ahcun Bawipa an thangṭhat thiam cu ai la thut thiam cu an lam ning cun Bawipa thangṭhat nawl ngai tuk cu. Music an rak tom-mi Laimi nih ca an nih lam an huam rengreng nan ti hoi lai. Lam an huam rengreng khi si lo. Bawipa thangṭhat i an nih an thangṭhat an cu dang ngai. Hmailei tak an zapi te an kal i te te hnu len le ka zong hna ala mak tuk le an music man khi tung chik tung chik tung chik thut thiam zong si lo a lam zok duh ding khi si music nih khin a kan tup cang. Cu ahcun hmailei te an va kal ve ka va kal ve hnulei te khan an va kal ve anmah thuam te Laimi an lo ve le ram thangcho lo paoh miphun fate paoh hi kan thil thuam kan uar cu. Zeicahtiah kanmah lawng in isolate timi mah te um kan duh. Cawh lo in ti cawh lo phun khin Laitlang i ti cawh lo zu bantuk khin. Le asinain miphun ngan paoh cu ho paoh he na cawh thiam. Kawl pawl nih khin anmah thil thuam an vak lai lo. Tayinta pawl nih kan vak lai. Miphun ngan deuh an si caah. Cungah Lai thil uar tuk hna zong hi sual cu a sual lo na khuaruahnak fat te a langhter mi si. Le na khuaruahnak kha bi te timi langhternak kha si. Le hruk pung hman te hruk cu ṭha ko nain uar tuk kha ka thim duh mi maw? Uar tuk. Cheukhat cu Lai thil lo in cun zarhpini pumh zong ah sual phun an an ruah cu zeitluk tiang in dah nan khuaruah Satan nih an fiar hna ti ahcun maw? Le Africa pa zong te cu an thil te chikhat cu an um ve. Asinain Africa ka hmuh khom an si fak caah a caw kho lo an um ve. Cucaah cun nih cu Bawipa thangṭhatnak kan nih cu hi tuk in ṭha kan thangṭhat hi aw. An nih cu si lo. Vut ve lo khe dust leidip lak bak ah khan leidip bak a si a tang le kongre na phia lo a lin ning hi khuaruahhar si. Aircon um lo. Asinain biakinn an ra i an lu le cangka in an nih cu homan chawn si lo. Biakinn an phak le cangka in mah le ṭhutdan zong Bible an chiah khuk an bil in thla an cam. Thla an cam i service thok a za ti bak worship team an ra music an tom i worship an thok. Mah lawng khan an dir. Pumh a dih tikah khin a chawn. Kan nih Laimi cu pumh rat bai a luh lio ah hey pa bawipa zeitin na sin rian ṭuan nan su si ṭha maw hei te hrawng kha ceih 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 i pumh lio zong ah khin he ti mah le mah kha mah le mah kha i khon thok cheukhat cu biakinn chung an hngilh rih. Canada kan upa mi hngilh thluahmah hmai ah ṭhu peng Khrihfa upa ṭuan huam tuk i Khrihfa upa ṭuan i a suai. Cheukhat cu suai suai hna cu Pathian aw thei ruangah ṭuan mi si lo a suai. Le si ti si ahcun nunnak ah cheukhat cu zoh law biakinn lei kal hna zong wa ta nain kal cu biakinn na phan popo a fel ti hlah u. Cheukhat cu pumh rengreng an huam. An thisa um sinain Pathian he na tong bal lo. Tam tuk. Cun kei cu tu he cun ka viang tuk cang. Ai pum tuk timi zong thin ka ci hlei hna lo. A thin zong ka te hna lo. Pathian nawl a ngaimi tu hi thin ka ci cang hna. Bawipa min hrang ko seh. Hallelujah. Zo bawlung chui huam tuk mi nih khin an thiam thiam lo bawlung zoh an huam peng. A kong zong an chim huam peng. Kan khua theimi nan sia ci kong mang khe atu cu khapi ah sia ci tuan cang. Bawlung a huam tuk bak he nih cu nga sionak kong kan chim zong ah minute pathum ah cun bawlung kong chim than cang. Ram riahnak kong chim zong ah minute pali ah cu bawlung a tla than cang. A thiam khawh ning hi Senthang peng i bawlung puai pa rai free a tum tu seh. Dai lo ci tuan ama chuih ciamam cu a ngal long ten chuih me se. Ngah bak lo kawl zong chut kho lo. Ana hum tuk wa ta na peng. Cu cun zei po wa ta nan kal cu. Cheukhat cu zoh law Khrihfa upa tuan wa ta na tuk. Khrihfa upa tuan America balama pakhat pa am cu an bu a buai tuk cang ti se keimah ka dawt ngai Bawipa ṭha i a ka dawt tuk i a ka tleichan i Khrihfa upa buaiter tuk hna nen ti zeitin na si ka ti. Bawipa bak nih a ka aumi ka si ti Khrihfa upa tuan ding ah zeitin na Malaysia Malaysia bak ah khan CACF ti mas LCCF ya CCF kan rak der hna i mah cu ka au ca hin Khrihfa upa ka tuan lo ahcun Pathian aa lawm lai lo ti. Ka pa ka cu Pathian si lai ka zum lo. Malaysia cu an au kon America an au ti lo. Khrihfa upa cu a thih hlan lo tuan lai tim cu ka thei lo ka ti. Asina vialte in ai dang deuh mi na palh i si kho men. Na huat na to si kho men da ko mi he ka ti. Na thluak ah cam peng si lai. Upa sia cun kha Khrihfa upa na tuan lai i zeite na thlarau ram ah ka ṭhanter hna tiah nai ruah ti cu. Thanter kha rak si lo. Ani a rak uar me cu khual ta pawl ne i amah hi kan Khrihfa upa si hei te hrang van dir kan Khrihfa upa hei te hrang kha a vun uar kho tuk cu cheukhat cu amah hi nubu upa si thang kan santlai lo na te an kan thim i a long chung te cu tuan du tuk cu a ka long se cu mah long kha li hrok lo cu ca ce li nak hi zading long hi an li lo cu biakinn chung li khawh se pulpit cung zong li khawh se. Cucaah cun maw kan nunnak hi Bawipa nih kan uk ti lo ca ser tuk ser tuk. Zei bantuk kan chim i hman kha i toi kho ni Africa ba cun ra hi zong mah tuk nawn cek la cu keimah bantuk sut an hruk mi zong khok an bil ko. Khok an bik Bawipa an biak an biak pan thang an lam dan te kha phun dang tuk ve hmailei te kan kal i upa he ngakchia he an lam hna i daw tuk wow amak tak e ka ti. Europe ka rak phang than i mirang chat ah kai pum than i worship an tuah ti cu an lam hoi lo cheukhat chat cu zei an tuah ve. How great is our God kut an hle Bawipa an bia ve hoi. An lam hi tlawmpal ah praise an vun tuah an vun lam an in lam dan cu phun dang pi so ve a hlok mi an um tli mi an um Africa lam dan he ai lo ti lo he rak mak ngai ve ka ti. Le mah te ka lungfiang cu a hau Bawipa that ning hi a pungsan chim selaw Europe pawl cu an popular tuk i a hleice America pawl cu fast food an duh tuk rua an thau tuk nak ah khan Africa tlik in tlik selaw can kir kho ti lai lo thau tuk cang lai le tlawmpal ah Hakha ka phan than 2011 12 ah Hakha ka crusade ah ka um min an um ha dek ma ka thei lo pakhat te ta yes boy ya hmong hmong um se Hakha kan ruah revival Bawipa nih revival ta Hakha e chia kan na pum than cu phundang si cang lam dan kha kan i Europe kan lam ah kan hlok so lo me Africa pawl hmai lei te kan kal i hnu le an kir than so lo me Hakha ka vun phan ciamam cu zei na ta e chia an zapi te rual te an thli ve hoi tang an thli cu kul le an lam ve ha mak tak tak e ti kha sang tlawmpal ah Mizoram ka va phan Mizoram ka phat cu an lam ciammam i zeidan tuah an let hoi. Cu na let ve hoi. Kan pa len cu kal sual an ti. Kei cu kal sual ka ti lo nawl ngaih ka ti. Ai dang. Kan hmuh ning ai dang. Zei ruangah kan pa le nih cun taksa fimnak in an zoh Pathian bia an zoh lo caah. Cu tikah cun ai dang ve Mizoram nih khan aa let mi an um ve. Lai tang khan ce kual bak in lam ve. Baptist ah ka rak i pum ve hoi. Baptist ah Zion ah ka pum ve hoi cang. AC le UPC le CAC an lam dan aa khat. Baptist lam dan ai dang. Baptist ah cun anih cu ningcang ten lam. Le ningcang te khan uar tuk caah anih cu zapi zong lam si lo lam a thiami nubu deuh khi lam si. Le lam a thiami nubu deuh si anih ah cun nan vun lam ve hoi zeitin nan tuah anih cu ningcang tein an zapi tein uniform an i hruk dih. Uniform he ten ra lai cun music te nih khan piano nih thing thing te than lu kha cungah cu khan mah ni hna khan eh te te ai kut kan so lai van te khan so ta lai Jesuh te pawl kha van an so ve le Baptist lan dang kha phun dang ve mah te ka kan pa le nih an uar tuk asinain tlik mi paoh kha cu kal sual an ti a kut piami kha kal ṭhan ti kha zo law Thiang Thlarau nih fimnak an pe seh a zeidah ṭha deuh kut pia ti sawh lengmang mi kha maw asilole tlik mi Bawipa nih a zapi tein amah thangṭhatnak ca duh ve seh lam nan khai dang cu caah na lam hi a hman kei ka lam ning a hman lo timi ruahnak cu khuika na rat Satan rianṭuan a ram seh. Bawipa min hra ko seh. Cu caan in cun ka lam mi hna i Bawipa mi cheukhat nih Laitlang ka va kal an timi cu piangthar nih cu kan lam awk si, kut kan bek awk si. Cheukhat nih an timi cu Pathian nih kut kut nih an pek, beng lo man um na kut zong an khiah lai an ti. Ti nung kho taktak ve. Nihin caan ah zo kut hnih kan nei ruangah kan bek dingmi a si lo. Pathian bia si ruang kan tuah ding mi si. Kut beng ka thangṭhat ti ca kan bek mi si. Kan piangthar ruangah si ding si lo. Vanram kainak ca si, thluachuahnak ca si lo, nawl ngaih ca kan tuah mi si. Thutden kha ka zumh ahcun a nawl ka ngaih mi si. Nawl ngaih caah khan amah chim ding tein ka hmai le ka chiah, ka hnu le ka le te ka chiah mi si. Cu ve bantuk cu Pathian nih na sin i hmuh mi um hi nawl ngaihnak si. Cu nawl ngaihnak cu kan tuah tikah cun zei si? Jesuh a dawmi nih cun a ka dawmi nih cun ka nawl nan ngai lai te. Tukum ah ECV conference kan tuah hna Europe ah khuaruahhar mino tampi 300 400 Bawipa nih rak thlah hna. 200 300 maw se member kan rel lo. Mino lawng te kum 11 in cung lawng te. An ra dih hna i cawnpiaknak kan nei hna sia lian le keimah nih kan chim. Bawipa nih khuaruahhar sia lian zong hman. Kura Bawipa nih hman tikah cun kan cawnpiak hna Jesuh dawtnak kong, Pa dawtnak, Pa thinlung timi kha kan tangtar si i Pathian pennak le Pa thinlung timi kha Pa Pathian i thinlung kha kan vun chim tikah Bawipa nih kan pekmi kan vun chim tikah mino hna thinlung vialte kha Bawipa nih awn piak thluahmah hna. Awn piak hna i cawnnak a dih din karlak ah mino pawl nih an ra i notebook he saupi an ra i Sia, sia lian siseh nangmah siseh na kan cawnpiak i Jesuh kan dawt ding si thil dang nakin nan ti kan duh kho tuk an ti. Jesuh hi dawt kan duh asinain Jesuh dawt timi zeidah si kan thei lo an ti. Kha a ṭhat khawh ning cu an hal mi maw? Jesuh dawt kan duh nain Jesuh dawt tu cu zeidah si kan thei lo an ti. Cawnpiaktu kan rak i palh ve nak cu Jesuh dawt hau ti tiang kha kan vun ti hna i zeitin dah nan dawt lai ti Bible in kan rak piak kho te hna lo. Aw Bawipa ṭha tuk e ka tim. Cu tikah Pathian nih ka fianter. Bawipa dawt timi cu nen can ah nangmah zong na si ko lai. Jesuh dawt na duh ko lai. Asina zeitin dah kan dawt lai ti kan hngal lo. Kuat khan Johan ngan pali am he sakalo me pariat pakua nak ah Bawipa cu dawtnak a si te. A hmelhlei kuanak Bawipa kan dawt cu amah nih kan dawt hmaisa peng te. Cucaah Bawipa nih a kan dawt caah zeidah ti amah dawt ve cu kan duh. Asina zeitindah kan dawt lai timi kha kan hngalh lo tikah cun dawt kan thiam ti lo. Cu ruangah Pathian dawt timi cu e ti kuat khan Johan a ngan panga a me pahnih pathum. Pathian dawt ti cu a nawl ngaih kha a si. A nawl bia zulh kha kan ca a har lo ti kha si ti Bawipa min rang ṭha ko seh. Hallelujah! Bawipa min rang ṭha ko seh. Cucaah kan fale cu ka ti hna, Bawipa dawt timi cu a nawl ngaih kha si. Amah i nawl ngaih timi cu zeidah si? Ke Bawipa nawl kan ngaih khawh nakhnga ding caah zeidah kan hau? Bawipa na zum cang, a nawl ngaih na duh cang, a nawl na ngaih tikah na thilrit vialte kha amah nih a phorh ding si cang. Na thilrit na retheinak zong Mathai ngan 11 28 rethei mi thilrit mi rau ti Malaysia na. na harsatnak na retheihnak kha Bawipa nih lak a duh ko nain a la thiam lo, zei na phawt lengmang, na pek lo caah. Zong na pek kho lo ti si ahcun Pathian dawt in nawl ngai kha na thiam ti lo caah. A si ahcun nawl ngai kha zei ruang kan thiam ti lo? A ruang um. Khe tawifian na kan hal hna lai. Na pa le na nu nawl ngai na duh ahcun lawmhter na duh ah zei nan tuah lai? Pa le nu lawmhter duh ahcun angki na cawk piak ma na lawm silole an nawl na ngaih ah? A nawl ngaihnak nih nu le pa lawmhter hna si ko lo me. Cu ve bantuk sertu Pathian kan pa a nawl kan ngaih tikah a lawm. A nawl kan ngaih tikah lawm si ahcun zeitindah a nawl kan ngaih lai? Kha na nu le na pa kha zeitindah nawl na ngaih khawh hna lai? Kha a nawl ngaih khawhnak a ca zeidah hau? Thang deuh in kan zapi te nawl ngaih khawhnak zeidah hau? Okay, a nawl ngaih khawh na duh ahcun a nawl ngaihnak ding caah cun duh pa nawl ngaih nga lo. Tunai ka chim cang kha hi Ṭhutden nih a nawl ngai a ka ti caah zeidah cang? Ka lei na hmai lei, ka lei na keng lei na chiah lai ka ti caah ka keng lei ka chiah nawl ngaih. Okay? A duhnak kha cungah nawl ngaih na duh ahcun a nawl na ngai dingmi pa a duhnak na hngalh ta hau. Zeidah na duh a duh ti kha na hngalh hau. Cungah Jesuh Khrist zeidah kei hi ka rawl thaw bik cu zeidah ka pa duhnak tuah kha a si. Hallelujah. Pa duhnak kha tuah si. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A nawl kan ngaih kho nakhnga zeidah kan hngalh lai? Pathian duhnak kan hngalh hau. The will of God. Bawipa duhnak kan hngalh hau. Cu Bawipa duhnak kan hngalh hau. Pa le nawl ngaih kan duh ahcun, nu le nawl ngaih kan duh ahcun an duhnak kan hngalh piak hna hau. Cu lawngah an nawl kan zulh khawh lai. Cu an duhnak cu si ahcun zeitindah kan hngalh khawh lai? An duhnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah cun an bia kan theih hau. An kaan chimmi bia kan theih hau. Kha ka fa ma kha ka duh ka duh lo timi kan chim kha kan theih hau. Bawipa cu ve bantuk Bawipa nawl kan ngaih duh ahcun zei a si? A duhnak kan hngalh hau. Pathian duhnak kan hngalh khawh nakhnga zeidah kan hau? Bawipa aw kan theih hau. Nu le pa aw kan theih hau. Nu le pa aw kan theih khawh nakhnga zei anmah he biaruahnak fellowship conversation timi bia i ruahnak kan neih hau. I chawnhbiaknak kan neih hau. Cu ve bantuk cun nihin caan ah Pathian nawl ngaih khawh nakhnga ding caah a duhnak kan hngalh hau i a duhnak kan hngalh khawh nakhnga ding caah zei a si? Aw aw kan theih hau. Pathian aw kan theih khawh nakhnga zeidah kan hau? Amah he bia ruah hau. Amah he i chawn hau. Cu ruangah Matthai ngan paruk tu nai ah kan relmi na petnak tlung set tami a ngan paruk a me pakhatnak in kan rel law. Mi dang nih thla an cam bantuk nan nih cun nan cam awk si lo te. Lang ngan i mi tampi nih ka thei hna cia mi hmu an cam an au aw thang sau an i zuam te. Sihmanhsehlaw nan nih cu innka kha van i khan khan law mi nih hmuh lonak ah khan zeizong vialte hngaltu nan pa he khan i chawn u ti. Hallelujah. Cucaah zeidah hau Pathian he bia ruahnak ah hin pakhatnak zei hau thlacam hau. Thlacamnak in Bawipa kan i chawn hau. Thessalonian kuat khan a ngan pasarih a ngan panga hme hlei sarih a zungzal in thlacam u. Hallelujah. Thlacam lo in Pathian aw thei a har ngai. Cu thlacam ah cun thlacam lawng za lo zeidah hau? Rawl ulnak he kal hau. Rawl ul cu thlarau nak ding ca kan ulmi si lo. Okay? Pathian thinlung thlennak ding ca rawl ul phung si lo. Kan nun remnak ding ca tuah Bawipa kan tuahter me si. Mathai ngan panga me 48 pakua zeidatin vancung khuami nan pa cu a perfect mi a si ti. A perfect mi a si ti. Cucaah nan pa bantukin nan perfect ding si nan tlamtlin ding si ti. Kha kan pa hi a tlam a tling ma si tling lo? A tlamtling cang 100% tlam a tling cang ca rem a hau maw? Pathian hi rem a hau maw? Pathian thinlung thlen hau maw? Pathian nih thinlung zeitik man ai thleng lai lo. Pathian nih lam pahnih lawng chia thluachuahnak le chiahsernak. Cu lam lawng cu Bawipa nih chia i lam ai palmi Pathian si lo kanmah kan si caah Pathian thinlung thlen hau lo. Kanmah thinlung i thlen dingah rawl kan ul thla kan cam kan pek nawl kan ngai Bawipa min ṭangṭa ko seh. Hallelujah! Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Laimi tampi kan i palhnak, Mirang zong na palhnak, prayer, prayer and answer prayer timi pakhat nu nih ca ṭial Mirang zong ah thla kan cam rawl kan nu le cun Bawipa lung ai thleng. Bawipa lung thlen hau lo kha. Bawipa cu 100% tling mi si. Nun rem a hau mi cu minung kan si. Cu ruangah Bawipa rem i tim hlah. Mathai ngan panga me paria a paruknak Bawipa duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah chiami cu mi lunglawm mi an si. An lungthitum kha an duhnak kha Bawipa nih a tlinter lai. Hallelujah. Cu ruangah cun zeidah si? Bawipa maw ai thleng lai kanmah nih dah? Bawipa nih maw kan duhnak tuah lai kanmah nih dah duhnak kan tuah lai? Kanmah nih amah duhnak kan tuah hmaisa lai. Hallelujah. Nawl ngai tami cu cu duhnak kan hngalh khawh nakhnga zeidah kan hau? Aw kan theih hau. A bia kan theih hau. Cungah Roma ngan pahra ame 14nak. Thei lo cun zeitin an zumh lai? Zum lo cun zeitin ah kham an si lai? Kham lo cun zeitin ah Bawipa an thangṭhat lai? A melei sarihnak zumhnak cu biatheinak in a ra i biatheinak cu Jesuh kong chimnak in si. Hallelujah! Cungah Bawipa aw kan thei lai. Hi ṭhutden hi aw thei hlah ning law nawl ka ngaithiam lai lo. Cu ve bantuk cu Bawipa hi aw kan thei lo ah cu a duhnak kan hngalh lo. A duhnak na hngalh lo cu a nawl na ngai kho te lai lo. Cu ruangah cu a nawl kan ngaih khawh nakhnga ding ca Bawipa duhnak cu Jesuh nih tampi kan cawnpiak Matthai Maluk Chen si Bethlehem tiang Bawipa nih kan cawnpiak. Bawipa aw kan theih hau. He Bawipa aw theih timi kha aran ah ka von chim lai. Kei cu thaizan kha ka chim ti lai lo caah khan tuzan ah sau nawn ka von chim lai. Thaizing chun tu ah cawnpiaknak ah Bawipa nih caan a ka pek i zan kha cu kan pa Dr. Van Ramuk nih a kan cawnpiak te lai. Online ummi zong ka dang zong rak i tim tuah thla rak i cam cia te u. Khuaruahhar Bawipa thluachuah nan co lai. Le Bawipa aw theih ti te khan Bawipa aw ka thei kan ti tikah khan an kan tim cu Bawipa aw theih ti tikhan hey Robert Thawngzam Malaysia mon um oh Bawipa ka thei kum ko keimah santlai lo pa hei te rong phun kha kan ruah aw kan ti tik poah ah khan voice in kan ruah lengmang Bawipa nih chawndan phun li phun nga um kan chim hna lai phun li message pakhatnak Bawipa nih mi a kan chawnh tikah aw in a chawn pakhatnak rema Abraham, Isak, Jacob, Moses Bawipa nih a chawnh hna tikah Paul zeidah a chawnh hna? Aw lawng tein a chawnh hna. Nihin ah ta nihin tiah Bawipa nih chawn tiang yes a chawn. Nihin tiang zong ah mi cheukhat cu aw in Bawipa nih chawn rih hna. Direct in rema aw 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 theimi tu tu voice aw theimi an um. Asinain kei cu hey Robert Thawngzam zeidah na tuah ti phun cu Bawipa nih a ka thei ter lo. Asinain Germany ah ka hawi le Mirang pawl chawnmi an tam tuk. Bawipa nih a chawnh ning hna bak a thil cangmi an tampi. Direct voice bak in Bawipa nih a chawn ko na. Thla kan cham so oh au Bawipa nih ka chawn nan thei ma ti ko kan thei lo. Ka darling zong khi Bawipa nih aw in a chawnh bar me se. Germany Crusade 2010 kan tuah lio Bawipa bak nih aw bak in a chawn mi cu piangthar mi se. Aw bak in tu kan mah kan i chawn bantuk hi a chawnh mi se. Lam Bawipa nih aw din tiang chawm ma yes a tampi zeicahtiah kan Pathian cu ni na kan pa le cheu kan i aw cun cahlun chan cathar chan a um ti lo ti koi ka Bible ah i tial pakhat hmai i tial lo kan Pathian cu si Alpha le Omega a hram thok le a dongnak an cheng chibar ko zeitik man ai theng bal lomi Pathian Hallelujah kut beng thangthat tuah hna usih Adam a chawnh ahcun nangmah zong chawnh ko lai aw a ngeimi Pathian si Bawipa thangthat ko seh cucu kan pale nih kan Laimi cawnpiaktu saya tampi cu khuaruahhar an sinak cu an duhmi te lawng an an duh lo an hlawn dih cungah Pathian hi a ke hna an lak cheukhat nih a paw hna an lak cheukhat nih a cal hna an lak i a pumpi cohlang mi an tlum tuk cang nangmah le keimah cu a pumpi kan cohlan hau Bawipa thang ṭha ko seh hallelujah holh thei lo um lo an ti thulh thlacam mi tluk um lo an ti thulh nihin chan ah hi bantuk thlacamnak cu na pennak tlung seh ti cu Israel ca lawng si an ti thulh Bible hi expert i tim hlah na rawk lai. Bible hi expert thiam i ti miphun sur zumh miphun si ti kha na theih hau. Zumh timi cu Billy Graham nih ti kei cu te Jesuh khi Samaria ah khin thingkung tang ah a zunzun le an hmuh ti hna Bible ai ti sama cu ka zumh ko lai ti a si kho bal lai lo ti ka ruat lai lo ti ka uar ngai ngai Billy Graham chimmi zumh timi cu lunghrin si lo ruah si lo i rit dih si ai tial ning khan i bochan dih si cu ruang pakhatnak Bawipa nih zei na chawn aw Hey, zeidah na tuah, na kal lai, na um lai timi kha prophet zong a chawn na, nihin ni tiang zong prophet rian ṭuan ah dih lo, Bawipa nih a chawn ṭhiamṭhiam. Nihin ni tiang ah evangelist, pastor, nihin caan ah saya, cawnpiaktu, Bawipa nih tampi lam tampi mi a chawn rih mi le rian a pek rih mi si caah a dih lo. Jesuh voi nih rat ti lo an dih te lai. Pakhatnak, pahnihnak cu, okay, for example ah, van tha kha kei mek chawn. Hey, chawn ni khat nih van tha, ka sin ah ra, ka ti. Aw in ka chawn i, a ra. Chawn ni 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 ah van tha kha ka chawn ṭhan. Ka chawnh ṭhan mi cu aw ka hmang ti lo. Zeitin a ka hau? Van ṭha. Rak ti ka kut in kha. Hitin ka ti rak tim kha zei na ka piah? Ka kut in ka piah. Ka aw in ra ka timi maw sullam a ngei deuh ka ke ka kut in ka piah mi? Kan zapi zeidah zeidah sullam ngan deuh? A khat au tu nih ka dum te ka sin phak si. Aw in ka rual rual in atu cu aw in kau ti lo cun in in zei dah kau? Ka kut in kau ra law ka ti sak lo me. Cungah nungak tlangval nih nan theih deuh lai cu nan mah nan au kha thli ten cheukhat cun nan mit hna nan au kha miliona mi te le Messi ka sa re sak lo me cheukhat cu pakhat cheukhat cun te men men chin chimi de anei ti ca kan hmuh le cangkai kan uar e ti kha zeidah si a kaan chim lo nain zeidah chim a mit i chim cang cu le upa pawl nih an lung si kho tak cang le zeidah si ti si ahcun mi tong i bia chim kho si si ko lo me cu ve man tu cu accent zong chim kho si. Laitlang ah khan Leitak ah khin kan ngakchiat deuh le tlangval kan thiam deng hrawng ah khin seh India kan kal le kan u le pawl kan kal le nungak Leitak he a dawh tak mi rak um i zan ah kan leng hna len te Laitlang cu bupi len se cu panga paruk pakua pahra pi kan kal hna i va len se kan thu i kan rak ṭin ah khan kan upa bik pahnih kha bia nih al cang ṭin pa khan pakhat pa nih a lak i a ka uar bak te pakhat pa nih a nuar lo cu te a ka uar bak te pakhat pa nih a ka uar bak ve te an al cang. An uar lo te, a ka uar ko te. Mah zat minung kan ṭhut ah khan kan uar timi zong kan thei ṭung lo, an ti bal ṭung lo. Zeitin ah ka uar na ti khawh? Khat van lem a ka uar ka piang tuk. Hei ti cu. Zeitin ah na pian te kan von chuah le a ka zawi a ka nih. Hei ti cu. A zawi a ka nih te le ma kha. Chon bak kha uar bak kha rel cang. Ai che nat ko tuk. Cu ahcun a ka uar ve ti ai ruam pa cu thinhung te. A ka nih e ti aw. An nih mi cu an uar ca si ṭung lo. Na mui kha ni chuak tuk i an zom thei tuk ca ni mi cu cu ti. Ah, no bak sa ko. Kha. Zer si voi kan cu aw in ka nau sak lo mi kha aw in hey ra ka ti ni khat nak ni ah ni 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 ne ah atu cu motor lam phan cang kanmah chan lio ah cun dongva kum lo na kum 20 leng kum 30 si lai la dongva ka khan zei da si ti ahcun kanmah ngan ngakchiat lio ai dongva kha tein chuak mi kan si. Motor lam um lo, caw lenglang um lo, rang lenglam zong um lo, vok leng zong um lo. Khuate se, vok leng cu um lo thei ma. Ke Zophei lei ka cu vok leng tampi, vok an thlah hna i khuachung ah vok ke lawng te se. Kan hi Senthang lei ka cu kan i dongval cu zo zia ya ka ka tha ni vok thla duh le kom chung ah chia vok ke ne zong um lo. Mah ro kha vok leng um lo ka ti nak. Vok leng um lo. Dongva ka chung i um cu ar leng long se. Ar ka ne long te se. Khuate fa, khuate fa mana special ka se. Special acid ti cawh lo. Vanlawng hi ka cit te lai ti zong ka ruat bal lo. Kan khua khin rak ra i vanlawng khi vuu zuang tawn. Zeitik ah zuan chun nazi 12 a voi khat zuang. Zan nazi 8 10 a voi khat zuang. 12 ah khi zuang ṭhan. Kan nu hi kan ngakchia le nazi ngei bal lo. Asina nazi a thei dih. Kha kan nu nih zan ah it cang u a tlai cang kan nu zei a tlai lai. It cang u tlai tuk cang zeizah pahra si cang ti. Kan nu nazi na ngei tuk na zi zan nai pahra si vanlawng voi khat a zuang cang. Theih ve cu ho ne nazi ngei ni an va chim mi khan va khan hman mak tlawmpal kan it hlei lo kan um peng ko cu ah cu it cang ka ti. Ka nua a tuan rih ko it u ti. A tlai tuk cang hi ti zeizat dah si ti. Nazi 12 si cang. Ka nu zeiti men na thei ta vanlawng voi hnih zuang cang. Kha tu ka te kha kan si cu. Sian kan kai lio ah hin vanlawng he zuang hi vanlawng zoh ah hin a leng ah cerhmun bawlung kun ah kan va chuak hna. Eh vanlawng vanlawng kan ti le kan i nuam tuk cu. Vanlawng cung lei zoh kha kan hawipa le bang cu zeidah cuang kan zoh i kan nih cu a la a thla bak khi a khu bak khi a mei kan ti kan hawipa cu zoh zoh i a mawngtu pahnih ka hmuh hna. Eh te cu thiam tuk ve ne cu. Mawngtu pahnih na hmuh hna amah kha kan boss se. La kan cu kan zoh le kan hmuh ti lo caah zil nan ka put lai fung vei rawh nan kan put lai te le put dih ha kan put lo ah cu velh ding kan si cang. Cucaah amah kha boss cang cu a mawngtu pahnih hmuh hna cu. Khuate bak a nuam ngai ba khuate fa si hi a ya ta um khawh ning he. Zan vun si hoi thlapa kan vun zoh i e phete nih sumsu an hei ti hoi rih. Phete nih sumsu an ti ahcun save sumsu phete sumsu kan ti kan i nuam kho tuk cu khuate fa nuam ning cu bantuk cu ṭhang mi ka si. Cu tuk in khuate mi ahcun ka ruahchannak ka nu le ka pa an si. Ka pa kha vawlei a rum cem tiah ka ruah. Ka nu kha vawlei ah fim cem tiah ka ruah. Cu a fim cem, a rum cem, a ka daw cem tiah ka ruah mi khan pahnih bak phung an von thih tikah cun ka nunnak kha phu dong dih cang. Dong dih cang. Cu zan ah thazaang pek kan duh hna. Ka nunnak kha ruahchan ding um ti lo. Taksa len. Cu ahcun upa pawl nih an ra lai i khual ka va kan Buanlung ka kal lai kanmah Senthang peng ka va kal khin ka fa aho fa dah na si an ti ral uk fa ka si ka nu cu persong si ka ti aw sama na nu le na pa an nung ti maw an nung ti lo ka nu aw ngakṭah khu ong pem lo an ka ti chim chap a fa khawh ning cu Laimi nih thazaang pek si cu kha kan dawt tuk ti an ruah mi si cu a zei bia ka sei dat chia ka ka dil tiang chia thazaang pek an timi kha mi thachiatnak lawng te mi thachiatnak lawng te ngakṭah khawng pem lo an ti ko cang poi khawh ning bak cu nu le pa ngeih lo chinchap ka va tuah mi nih va ong min lai lo ding ka ruah bak ka ṭih tuk cang ngakṭah khawng pem lo li lai phung nih an chim lengmang mi si tak hnga ma ti kha cu tikah cun ka pa piangthar mi si Ka nu Pathian duhmi an si. Ka pa cu piangthar cu holh theih lo thla cammi si. Khuaruah he Pathian sinah ai lawmmi si. Cu ruangah ka pa thih tikah cun ka un le vialte an dih lan hrin ṭhan dih cang. Cu tikah cun tawifianak in Bible rel ka thawk. Bible ka vun rel tikah cun pakhatnak zo Peter kuat khatnak a ngan pakhat a me 23 nak ah nan nih cu thih a thiammi pa le nu fa si loin thih a thiam lomi Pathian bia hrimmi Pathian fale nan si ti Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kut bang Bawipa kan thangṭhat tuan hna lai. Hallelujah. Cu Bible ka vun theih tikah cun wow Bawipa zeura ka ṭah. Ka nu le ka pa thimi ruang zer ka ṭah thi lomi Jesuh nangmah phe ka pa na si ko hei ti. Jesuh kha he is real to me. Mah nih khan Jesuh kha a theory lawng so ka nun ah hmunhma la. Jesuh kha ka pa si, ka Pathian a si, ka bawmtu a si. Thiang Thlarau thil ti ko ṭhawnnak ka cung um cang. Hallelujah. Cu tikah ngakṭah khua pem lo an timi, khuate fa an timi vialte kha khuate ruahnak ngakṭah khua pem lo a si taktak hnga maw ka ti. Mi dang bia ka zum ti lo. Ka pa bia lawng ka zum lai ka ti. Bible rel kai thok. Bible chungah ngakṭah hna hi, nuhmei hna hi, sifak hna hi Bawipa nih zeitindah a ti timi kha ka kawl. Genesis in Genesis in Bethlehem tiang ka vun kawl tikah cun Bawipa bia nih timi cu a ka ngeitu ka pa bia nih timi cu zei dah ti? Kei cu ngakṭah hna le nuhmei hna le sifah hna lei ṭang in bia ceihtu Pathian ka si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Ngakṭah hna Pathian Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Khuate hna Pathian, sifak hna Pathian, ruahchan a ngei ti lomi Pathian ka si ti ko. Laimi nih ngakṭah khua pem lo timi cu piang pian bak si, opposite bak si cang. Cu ruangah ka dawt tukmi kan chim hna lai. Mifim bia zumnak in cu Jesuh bia zum law na luat deuh peng lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Minung nih kan chim kan tuah lengmang mi i bochannak cu Bawipa bochan ṭha deuh. Cu Pathian cu kan dawt tuk caah kan dawt tukmi Pathian nih kan nunnak vun na hmunhma vun lak tikah cun vancung khuami ka pa timi thlacamnak kha ka ca sullam nei cang. Vancung khua i ummi ka pa hi nihin chan ah a ka hringtu, a ka sertu, a ka dawtu, a ka cawmtu, a ka zohkhenhtu, zeizong vialte ah ṭuanvo ka latu si ti ka hngalh caah khuate pa cu duhsah in Bawipa lam zul cang. Ngakṭah pa cu Bawipa nawl a ngai cang. Duhsah te Bawipa nawl ka ngaih caah ka no le tangko tanghra kal hawikom duh tukmi ka si. Capo ka si, ka pawng ah hawikom tampi he ummi ka si. Asinain Pathian ral ka ka hlan tikah ka hawikom nakin Jesuh a biapi deuh ti kha duhsah ka fiang cang. Hawikom ṭhalo kai kom sual an ka hrawh khawh ti ka hngalh. Cun mino i ralring u. Na hawikom nih 50% influence kan tuah ti na theih peng lai. Nangmah nih 50, na hawikom nih 50 si. 50% influence kan tuah cu. Cun hawikom ka thlau dih hna. Asinain Jesuh he kai kom. Bawipa kha pakhatnak ka chia. Jesuh he i kom i hawikom lo nun ka duh deuh. Hawikom tampi ngeih i Jesuh he i ṭhennak sal in cun hawikom ngeih lo Bawipa he i kom kha ka duh deuh. Cu ti cu Bawipa he kai kom lengmang caah Bawipa nih ngakṭah te kha tanghra ka vun kai awnnak a ka pek. Kawn lawng si lo Rengkun ah a ka chiah ṭhan. Rengkun ah university sian ka kai hnu ah India ah ka kai ṭhan. Asinain ka sian kainak hi hoi sian kai bantuk a ṭhami zong si lo, a sangmi zong an si lo. Asinain Bawipa nih ka kainak hmun paohpaoh a ka umpi caah mithmai ṭha ka pek. India ka rak kir i Kawlram ah Bible sian ah ca ka chim. University pawl ne can ah zei a si tiah cun cusin ka chim hna. University pawl ca ka chim hna. Kum nih kum hnih le cheu kum ah Bawipa nih ka fa tu cu Germany na kal lai ti. 2007 ralkap pawl an hran lio phungki pawl an kah lio hna sue voi a hi khin bak ah khan Bawipa nih ka dawt tuk i legal tayowun te student visa in Rangoon in Germany kal ni hin ni tiang Kawlram pass ka thle i foreign educated people ta pangya shin in ni hin ni tiang Kawlram min in ni chan ah Germany ummi ka si. Bawipa nih ka dawt i cu ngakṭah pa cu Bawipa lam ka zulh tikah keimah nun nan hmuhnak thawng Jesuh a ṭhat nan hmuh khawh ding ka chim duhmi si. Khate fa, ngakṭah fa, bawmtu a ngei lomi kha nihin ah cun Bawipa nih a ka cawisan i Bawipa nawl ngaihnak in nihin kal kal han caah nan sin zongah ka dir khawhmi si. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, ka u le ka nau vialte hna, nangmah le keimah kan mui hi Caesar ta si vawlei ta a si lo, kan pa ta a si caah kan thinlung kan khuaruahnak vialte ka pa kan pa duhnak pe hna usih. Tutan ah Malaysia nu na harsatnak chikhat ruangah maw Pathian hlaw lai ce. Bawipa tu kha i tlei peng law na harnak kha thluachuah Bawipa nan thlen piak ko lai. Na ṭahnak kha lawmnak an thlen piak lai. Na thuak nih a phak lomi kha amah thluak an hrawmh lai. Na thil ti khawhnak nih a phak lomi kha amah tuah khawhnak an bawmh lai. Na tangka nih a phan lomi kha amah i mithmai ṭha an pek lai. Na khuaruahnak nih a phak ti lomi chungah amah a lang lai. Hallelujah. Zeicahtiah Emmanuel Pathian kan sinah ummi Pathian si. Cu Pathian hi cun. Na ṭhat ruangah an daw lo i na chiat ruangah an hua lo. Na ṭhat hlan, na chiat hlan in an ser lio te an dawtu Pathian si. Cu ca cu Pathian nih cu tuchun ah zeidah an tuah? Nangmah kha ṭha tuk in cawisan an duhtu Pathian si. Cu ruangah a fapa keimah seh Dr. Van Ram seh hika ah kan thlah i nawlngaihnak thluachuah lam kha Bawipa nih an kawlpiak mi a si. Tuahsernak, nawlngaihnak cu tuahsernak ai tuaimi a si i cu tuahsernak kan kal tikah Jesuh kha kan dawt tiah nawl kan ngai ti a si. Dawtnak cu ke pahnih ngei. Ke pakhatnak cu a si theihthiamnak si. Pakhatnak pahnihnak cu ngaihthiamnak si. Theihthiamnak le ngaihthiamnak tel lo dawtnak rian a ṭuan lo. Cungah Bawipa nih a kan dawt kan timi cu a kan theihthiam peng. Bawipa nih a kan dawt kan thiam cu a kan ngaihthiam peng. Anmah te san an tlai lo te nangmah le nangmah te nan hngalh hlan ah an dawtu Pathian nih a hngalh dih cang. Cu ruangah an theihthiam. Na palh rualrual le dan an tat bal lo na ni hi ni tiang hi an theihthiam caah si. Zeong caah an dawt tuk caah. Kan nih Laimi cu Bawipa dan tat hmang in kan hmuh i America ah khin kanmah Germany Europe ah khin cheukhat i Pathian an hmuh dan cu anmah ca lawng ah Pathian ṭha mi dang ca ṭha ti lo. Tette an khan zong hin Pathian hi keimah ca ṭha cem ko an ti. Pathian hi nangmah ca ṭha cem lo mi vialte zakhat te ṭha. Bia perh hlah. Laimi tam deuh. Mi pakhat pa cu motor mawngh cu mong i phong accident tong. Accident tong i an ceih cu zeidan ti ka ti cia sa cang eh Pathian nih dantat ko khih an ti. Pumh zong huam lo, crusade zong kal cu Bawipa nih dantat an ti. Mah te chimmi nu kha tlawmpal a mong motor mong ve. A vun mong vun mong i bru ta le accident phong a vun tong ve. A timi cu Bawipa nih dan a ka tat a ti ti lo. Pathian a ṭha tuk thihnak chungin a ka khamh ei ti cu. Pakhat pa tu cu Pathian nih dan tat a ti. Amah accident tu cu Bawipa a ṭha ti. Kha Laimi nih Pathian kan hmuh dan. Amah tu cu ka fel ruangah amah le ka tha deuh ti. Zo lo. Cucu kan Pathian hi zo na hmuh ning vun thleng. Kan Pathian hi dantat a hmangmi Pathian si lo. Dantat timi cu biaceih hnu ah cang te ding ma si. Khrih voi hnih a rat hnu ah cang te ding ma si. Bia ceih lai i koi ka dah dantat le hell ah zungzal dantat lai. Zum lo tu vialte cu dantat dantat ba hmang hmang ding si lo si kan tawnmi harnak cu nun cawnpiak le Bawipa aunak lawng te an si. Bawipa thang tha ko seh. Cucu nun cawnpiak tami le dantat ai dang cu. Ka Laimi nih dantat kan ti a si ahcun Bawipa nih dan kan tat selaw zo men Bawipa nih na pal ning ka pal ning dan kan tat selaw kut ngei lo ka ngei lo hi kan tam deuh lai. Malay ummi lo bang hin nan hmur zong an tan hna lai. Zeingah nan zai tam khawh ning hi zu nan zai lengmang na nan hmur zong hi a ping palo tuah dih cang lai si. Pathian nih dan tat selaw cheukhat le bang cu zu nan kal nan kir pa nan ke zong an tan hna lai. Nan zai tam tuk i cheukhat cu nan kut zong hi a lawng pin um lai. Zeihmanh tuah cu kan Pathian hi kan chim hna lai. Kan pal rualrual dan a kan tat mi si lo, a kan theithiam tu Pathian si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A kan theithiam lawng si lo zeidah tuah? A than tai lo, a thiam lo, a ti kho lo tiah an thei rualrual zeidah tuah? Na palnak vialte an ngaithiam tu Pathian si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih Bawipa nih a kan theithiam tuk caah fapa ngeihchun kan pek i vailam tahnak ah thihnak thawng kan nih cu kan ngaihthiam. Cu ruang Pathian cu dawtu kan tinak si. Dawt timi sullam cu theithiam le ngaihthiam pahnih ke a hlan tikah khan kar a hlan tikah dawt kan timi si. Tuzan ah Bawipa nih an theihthiam. Cu ruangah kan nih cu Caesar muicuang vawlei muicuang mi kan si lo. Na mui ka mui he kan pa sertu Pathian duh ning a kal ding Bawipa nih duhmi si. Biakinn rat lengmang hi nangmah he ai tlak mi si. Biakinn phanh lo inn i um ko kha nangmah ai tlak mi si lo. Nihin i zu hmun sa hmun in na chawva hloh kha nangmah ai tlak mi si lo. Na tangka ngeihchun kha tuam lai mino pawl le mino pawl sin a ṭhehmi ta Bawipa cu suan pen ah seh. Nan tangka tu bantuk nan ṭheh ruangah tu bantuk kan mong kan rat khawh mi si. Hotel ṭha tuk nan kan riahter nan hmai zong kan khap hna lo. Nanmah nih he tiah kanmah nih chuan lomi rawl thawthaw na kan pek. Tuchun hna zong rawl kan va ei lai kan ti kan farnu te a min cu Emily Emily a dawr ah kan va phang i ah keimah nih ka pek dih ko lai ti a man tam tuk mi ah pe duh hlah kan ti zong ka pek ko lai ti cu tikah cun wow Bawipa na ṭhat ning Malaysia zong ah pei ka hngalh lo mi na ka cawm ko hi kha Bawipa bochan cu na kalnak hmun pa an cawm ko lai Bawipa nih Bawipa thang ṭha ko seh tangka ka ngeih ruang Malaysia ka rat mi si lo nawl ka ngaih ruangah Lai mino nih nawl a ngaih ve nang nih na ngaih ve kan zapi nawl ngaihnak Pathian pennak kan kauhter ko Bawipa nih duhmi si cucu Bawipa nih an dawt tuk caah an theihthiam an theihthiam caah an ngaihthiam an ngaihthiam caah nang na rian zei si a nawl ngaihnak amah na lawmhter ve ding si a nawl ngaihnak amah kan lawmhter khawh nak hnga ding ca kan thinlung he amah nih uk ko seh hallelujah na lungre theihnak mi a ngan lai na khuaruah mi na tawn mi a ngan lai sihmanhsehlaw philh hlah mah na a ngan deuhmi Pathian si na pa he an zoh sawsawh tu Pathian si lo na harsatnak chungah a cawlcangtu Pathian si. Na khuaruahnak nih a phak lomi chungah bawmh an duhtu Pathian si. Cungah min a bawmtu Thiang Thlarau ti au si. Pathian kha a ruah in ruah silo a zum in zum cang hna usih. Zumh timi cu i rinh si. Hallelujah. Aw pali Bawipa nih an chawnh te ko lai. Hallelujah. Cu an chawnnak cu thei law tuzan thawk i keimah ngakṭah pa zong Bawipa nih a ka cawisan cu. Nihin ah cu Bawipa nih a ka dawt tuk i zoh hmanh ah nu can pa can nanmah an pek hna. Unau can ah Bawipa nih a ka pek cang i ka u ka nau nan si. A ka dawmi vialte nan si. Nihin caan ah keimah ka tuah khawh nan ca thluachuah a simi bia chim te kha nihin ah Bawipa nih a ka thlah ca ka chim ve mi si. Cu ruangah cun kan nih lak in nihin caan ah zoh hmanh law kan ngeihmi rinh dingmi kan si lo, chawva i rinh dingmi kan si lo, fimnak aa rinh dingmi kan si lo, van le vawlei sertu Pathian ngeitu kan si. Cu Pathian muikeng min a si caah nihin thawk in cun mi na huatmi kha vun thlau cang law na pa ziaza vun i ken seh. Bible rel thlacam cu ca thaizing zong chun ah ka chim lai nain voikhat te ka chim lai. Robert theory ka ti keimah ka theory tluk lo nak Pathian aw theih peng i thlarau ram a cah peng na fai pa ran nak in ran chung in atui tuzan cu ninga zan cu ta thaizing rian tuan lo an ka ti ca saupi ka chim mi se. Okay, tuan mi cu nan kal te ko lai. Five what Robert theory kan chim na lai. Mah kha na tu ahcun Robert Thawngzam i zei si tiah cun theory si. Keimah ka hman mi kan share duh ve hna. Pathian he naihniam te kan na hlan khawh zungzal nak hnga ding ca na tuah ahcun na tuah tikah, okay, na tuah tikah na ṭhawng lai. Okay, pakhatnak, zungzal in Bible rel hau. Nifatin Bible na rel hau. Bible na rel lo cu Bawipa na thei kho lai lo. Thlacamnak lawng in Bible rel lo a kalmi cu kal sual awl te. Bawipa nih ka chawn ka chawn ka chawn na ti lai i a donghnak Satan aw Pathian aw nangmah duhnak na hngal kho te lai lo, na thleidan kho lai lo caah Bible kan rel peng hau. Bible cu kan ke ca ceunak si, kan lam caah mei in a si. Kan nunnak kan kal khawhnak cu ca Bible cu Bawipa bia a si caah Pathian bia theih duh ah ka dang ah va kal hlah. Pathian bia um cang ca Bible kha rel lengmang law Bawipa na theih cang lai. Pathian ka in a chuakmi thaw a chuah hnawmi bia a si. Pathian bia a si. Pathian bia sinak nan zum lo cun kan chimh te hna lai. Pathian bia a simi Bible rel peng ha pakhatnak. Pahnihnak ah thla cam lengmang hau. Zungzal in si ko lo mei? Tunai Thessalon kuat khat panga hlei si hlei riat a zungzal in zeiti thla cam u. Thla kan cam zungzal hau. Thla kan cam zungzal hau. Pahnihnak ah pathumnak ah zeidan tuah thla na cam lo ahcun thla na cam lo ahcun thla cam long za thla cam ka rawl ulh zong hau. Ni sau ni toi biapi si lo, rawl ulhnak in kan kal tiah kan taksa hi kan tei awl a tei awl ti te kan taksa thazang a der tikah Pathian aw kha ting deuh kan theih khawh ca rawl kan ulh mi si. Rawl nu ulh tikah Pathian thinlung i thlen i tim hlah, nangmah nun i thlen ding tu kha Bawipa nih a duh piak mi si. Cu Pathian cu perfect thlen hau lo, kanmah tu i thleng ding mi kan si. Pathumnak ah zeidah na tuah lai? Praise and worship nangmah te na tuah peng hau. Biakinn lawng ah si lo, cungah na handphone kha love song le herh lomi hla kha delete hna. An ṭhat hnem lo. Zeicah minung kan na khawi a lut mi in kan nung. Love song nih khan na thlarau nun cu a ṭhat hnem lai lo. Na taksa cun na di riamter men lai. Sihmanhsehlaw na thlarau nun cu a ṭhat hnem lai lo caah khan love song a chia a ṭha tim kha ka chim duh lo. Nangmah thlarau kha vai tahchun law a ṭhat ṭhat lo cu nang te na theih ko lai. Mamphek a thak le thak lo cu mamphek a thlum ti lo kan in zum hlei lai lo. Nangmah te vai ca sun ko. Cungah thlarau ṭhannak ah cun zeidah hau? Praise and worship hla na ngaih hau tampi. Pathian hla. Pathian hla na ngaih tik tu ai ralring hau. Pathian min ai telmi paoh Pathian hla si lo. Pathian hla, Pathian thangṭhatnak hla tam cu direct in Pathian le nangmah na pehnak si hau. Zeituk Pathian na dawt, zeituk Bawipa nih an dawt, zeituk Pathian lian ngan mi a cawisang mi kha si. Laimi hla tampi an phuam cu Pathian hla si lo, ong tue hla si. Tahchunhnak direct Bawipa kan dawt ti ko ding mi khi tasin in Abraham kha Bawipa nih ti kan nih tak kan si maw hei te hrawng mah pawl kha Pathian hla si lo. Mah ruangah Laimi vialte negative kan ngeih na kan hla chia hru tuk ruangah si. Mi tahchun hau lo. Mi cheukhat cu se Paul nih thlarau he khah bang kan nih tak kan khan mah pawl kha Pathian hla si lo. Pathian hla tam nangmah le Pathian direct in nan na duhnak nan na dawtnak Pathian lianngannak cawisang mi pawl kha tam deuh in na sak lai. A lei kan singkar pawl thazaang pek kan duh hna. Hla nan sak tikah hla thim thiam ngai hau. Pulpit cung i tu bantuk teaching a tuahmi cawnpiaknak pawl kha hla si lo. Mah bantuk Laimi hla phuahmi a tampi caah mah kha i ralring hau. Direct in Pathian relationship si lo poh kha hrial hau. Pathian mi ai tel poh Pathian hla si lo. Social song zong um, teaching zong um caah kan nih tu cu praise and worship hla kha Bawipa a cawisangmi hla kha cuti kan ti tiah solo zong si kho ko nain praise ah a hman khawhmi si si me worship caah khe pathumnak praise and worship hla na tuah peng hau. Khoi ka nan tuah lai, na phone na ngai lo, thla na cam chung zong khin hla phuan bu thla cam tampi na cam kho lai. A ropin cam hlah, okay? Hla chungah khan worship tuah ta lo, a mut num chungah khan mirang nih atmosphere an ti, a boruak kha tha te um thiam hau ca, a boruak a thian kha hau. Cungah va thei peng worship hruaitu zong nangmah nun a tong lomi hla nih zeitik hmanh ah Pathian thinlung tong lo. Worship hla kan sak cu Pathian caah si lo kanmah nun le Pathian pehtlaihnak caah si. Cu ruangah na nunnak kha zei si hla na sak i na thinlung ai on tikah khan Pathian direct in thinlung a phan. Na thinlung ai on hlan paoh na ka nih zeitung hla sa seh law Pathian sin phan lo. Pathian nih hin nihin caan ah amah ca hlasak a kan fial lo. Zei dah si? Kanmah le amah pehtlaihnak caah thazaang si dingmi caah Bawipa nih kan pekmi a si. Cu ruangah cun hla in Pathian na thangṭhat tikah zei dah si? Na thinlung eimi hla si hau. Mi cheukhat cu mipi ca hla nan sa, mipi ca hla sa hlah Pathian le nangmah pehtlaihnak caah an donkhantu na thinlung ṭemṭawnmi vialte kha na hlasakmi nih on dih hau. Na hlasakmi nih on dih, na nunnak i a nungmi hla kha mi sinah nung lai. Na nunnak a nung lom cu nung lai. Tua Laitlang ah problem ngai ka timi cu Laitlang ah a tampi solo deuh singer tam deuh nih an sakmi cu a rock deuhmi tui deuhmi lam ding hla khi an kawl dih. Keimah crusade ka tuah lengmang caah singer tampi a kal lengmang si Laitlang a phak ah. A cheukhat cu an hla zuimi hna na si cang. Zeiruangah an hla sak duhmi pawl kha kan vanun lei ah kan lampi lai ti bantuk pawl ṭi ṭi tik vanzar ti bantuk pawl kalmi thengmang hla khan duh. Mah lawng cu mipi an lam ti lo te khan anmah khan nun hul le hla kan sakmi mi lam hna seh ti ruah si lo kan thinlung le Pathian i tawnnak ding ca si hau. Bawipa nih fian an pek ko hna seh. Cu ca praise and worship pathumnak ah na tuah peng hau. Pathian he pehtlaihnak an donkhantu a cat hlan chung worship hla na sak ah cu dih tikah Pathian he direct nan connect khawh lai. Palinak palinak ah zeidah na tuah hau? Hawikom ṭha ngeih hau. Hawikom ṭha ngeih hau. Hawikom ṭha timi zei dah si? Nan i tawn fate Pathian a ṭhatnak tette a khan pengmi le nangmah Pathian ṭhatnak na chim i a ngai huam peng kha hawikom ṭha an si. Hawikom chia cu ka pom lai la pom hau lo cu an tim pawl hawikom chia. Vak sia crusade cu herh lo cu tim pawl hawikom chia hrial bak ding ṭihnung taktak mi Satan nih special hman mi an si. Mah caah cun mah pakhat lawng va kawp lo ding. Cun hawikom ṭha na kawl rualruai nang ma zong hawikom ṭha na si hau. Mi nang cu hawikom ṭha na si hau. Mi nun hrawhtu na si ding si lo. Mi nun cawmtu si ding kha nai zuam ve hau. Mi dang ca hawikom ṭha lawng, mi dang lawng hawikom ṭha siter duh hna hlah. Kanmah cu hawikom ṭha kan si hau mi dang ca. Mi dang ca thluachuah kan si hau. Palinak, panganak ah zeidah na tuah lai ti si ahcun atu bantuk crusade camping umnak le chat zarhpini ah hin vai pum peng. Zarhpini ah um pum peng, zarhpini pum lawng za lo, crusade conference umnak paoh ah khan ka bu, ka peng, ka tlang ti hlah. Na thlarau thazaang umnak ti umnak paoh va dawi peng. Va kal lengmang law na nun hul cia ka thazaang na la ṭhan lai. Zoma tu conference na ratnak kum khat chung na ṭhawng ko cang lai. Cu ruangah chat ah voi tampi thazaang kan lak lo leng ah thazaang kan lak hau. Cucaah cun kha kibar na kal hau. Makha puan panga kha na tuah hau. Makha na tuah lengmang si ahcun Bawipa aw na theihmi a dai lai lo. Mah kha na tuah lengmang si ahcun Pathian nawl ngaihnak caah Pathian thinlung na hngal peng lai. Mah na tuah lengmang si ahcun harnak na tong lai lo, so na tonmi harnak nih an tei kho lai lo. Mah na tuah lengmang si ahcun nihin caan ah na lung a buai lai lo, tiah a buai nain lam Bawipa nan chim ṭhan lengmang lai. Na nunnak ah a kharmi innka lakah awngka te an hmuh lai. David nih Goliath a do le Goliath ai kham dih na te a cal a khen dan kha Bawipa nih a thiam. Pathian he remte khua sami hna sinah Bawipa a ṭang zungzal. Bawipa ṭannak hmun ah hohmanh dir kho lo Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Cungah zo taksa in kan chim si ahcun Bible rel cu buh a si Laimi nih kan duh tukmi. Zurok kan phak zongah buh kei ta lo ahcun timi kan si kan nih pawl cu changreu kan pawk hrim kho lo. Le cungah Bible rel peng cu taksa rawl kan chim cu buh a si. Pahnihnak thlacam cu meh a si. Buh lawng in rei ka thaw lo meh hau ve. Thlacam cu meh a si thlarau caah. Pathumnak praise and worship ta tihang a si. Nin chan ah thawngtha le thlacam lawng ah lo worship kan vun ti tikah kan nun a thlu kan nun vialte kha ning hno dih. Tihang kan din tikah kan eimi vialte kha hninghno. Saka kan pum. Hawikom ṭha ngeih cu citani si. Citani. Rawl na ei tikah sak lo mei. Ah, mam phek na sak lo mei. A dang dang citani um lo cu thaw tak lo cu. Lai rawl le bang cu citani telh chih lo ahcun sak lo mei. Ti in chuan mi si ca thaw bak te lo cu. Mah khan citani kha hawikom ṭha. Citani nih khan ṭhawnter thawl bantuk hawikom ṭha na neih ahcun thlarau ram ah na ṭhawng thluahmah ko lai. Pathian ram ah kan kal a tui pengmi, a kang pengmi, al pengmi hawikom na neih ahcun a atmosphere, a pawngkam ai thlen caan na nunpi khi a lului mah ram ah khan na kal ko lai. Hallelujah. Panganak ah zei a si? Atu bantuk conference crusade hna le chat zarhpani service i i pum peng ni thum le mino lai pumnak se cawn ni khat ni zan ah vai pum peng maw lai mino pumnak zong ah kha vialte hna i pum lengmang cu zei a si ti cun rawl kan ei dih hoi zei a si thingthei kan ei mi e kan din mi juice te pawl orange juice pawl kan din mi kha si. Cu tik kan taksa zong ngan a dam bantukin thlarau ram a ngan dam. Thlarau ram ngan dam i mah tu cu har maw no a har lo. Kha vialte kha zeidah na tuah lai? Na nawnnak ah na zia caan tiang hin na tuah lai. Kha zingka na thawh ka ka zun ka zung lengmang tami kut vun hler tuah seh. Zingka thawh le cangka kha i nautat lo ten maw? Okay, Bawipa chuan pe hna seh. Zingka zung lo mi chun hrawng ah man an zun. Okay. Okay. Kha so lo me. Kei cu zing ka thawh fa te ah khin ka zun a chuak lengmang. Ka zung lengmang. Mah ka zun lo ah cu ka pum nuam ti lo. Cu ruangah khin ka thawh fate zun zun khi chim ka hau lo. Ho man i fial ka hau lo kei mate ka kal lengmang. Zeungah ka zia ai cang. Kha ka zia habit mau a jit ai cang. Cu ve bantuk cun tunai kan chim i Bible ret thlacam praise and worship nihin caan ah hawikom ṭha kawl i nihin caan hawikom hlun philh loin Bawipa lam i kal lengmang cu na zia a si tiang na cawn hau. Mi ngaithiam mi dawt hna hi atu hmanh atu reng mi si lo na zia na canter hau. Na zia can tikah cu ngaihthiam awl tuk cang. Na zia ai cang lai. Cu tiang cu Jesuh nih cungah zei te ngaihthiam cu Khrih i a nun can si cang cu a zia ai cang cu. Mi theithiam cu a zia ai cang cu. Mi dawt cu a zia ai cang cu. Kha vialte kha nangmah zong na tuah khawh ti kha Bawipa nan hngalh caah vancung khua i ka pa na min thianghlim upat ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Van ah na duhnak tlin bantukin lei cungah kei ka cungah tling ko seh nan ti lai. Hallelujah. Bawipa nih an dawt tuk caah na lungdong hlah. Na tawnmi nak ngan deuh Pathian um ti kha philh lai ci. Tuzan ah tak in Bawipa ṭhat nang hmun na thla kan campiak lai. Bawipa nih khuaruahhar na cungah rian ṭuan lai. Na nunnak ah na tluk le na dir le zei popo kha Bawipa nih duhmi a si. Bawipa nih a duhmi tu kha zulh in nangmah duhnak tu kha na thlau ta hau i Bawipa zeidah na ka cawnpiak duh timi chungah khan kan nun ah kan ap hna lai. Zeicahtiah Bawipa kan sin a cawl lio si. Na nun chung thaizing ah tette khan ding tampi kan ei rih i thaizing ah tampi tette kan khanter lai chun ah caan um pah ti lo caah.